Wey, ki pe dir? Ki pe dir, Warren, to bien? Kashif, to bien, mo frer? Ki pozision Urvashi, to bien? Urvashi, to pa sipoze lekol la? Pa ni mwa. Ey, to pe konek? Wey, zafer la pe konek. Ki pe dir Yajna, ki pe dir Siksha.air, ki pe dir bann zenn, zot serye? Lavi ki pe dir. Wey, to demann si to sipoze lekol tou. Pa vre bon. Ki'nn arive, to pe kalkale osi. To pe kalkale. Non, ki to pe dir? To demann dimoun si to sipoze lekol. Pa vre bon, mi. Non, non, sa ti kamarad la, li demann li dan lekol. Li ankor lekol. La, mo ti koumans dir, "Eh, wey, be, to pa sipoze lekol la, ki ler Moris la?" Anfin, 6h25, ah non, wey, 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 lekol inn bizin fini la. Eh, ou pa gagn kont, mwa, eh. Wey. Mwa, 10h30 la, korek, ah. Me, eh, ki pozision, ah? To bien? Atann, ki H to pe dir la? Ena dimoun ki apel H ki'nn rantre la, ouswa mwa? Non, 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 mo pe dir twa la, eh, eh, wey, mwa, mo alright, mwa. Anfin, mo mank jiu-jitsu, man. Mo pa kav. Mo koumans pa kav. Mo dir pe ariv sa pwin la. Kot twa, pena okenn gym ki ouver? Non, pa kot mo pe reste aster la. Ok, kot mwa osi, pena okenn bann gym ki ouver, apar bann gym ki to al pous pwa. Samem, mem mo gym, serieusement, man, mem mo gym dan Leeds, bann la pe pans pou reouver, me koumadir pou bann klas strength and conditioning, tousala, pa klas, klas. Be, anfin, mo panse pou pran inpe letan avan bann la re open bien, me, wey, bien manz li, tough times, kouma nou dir. Wey, man. Mo pa kone si to rapel, se enn meme ki share, koumadir. Enn mam pe marse avek mari dife tou lor li, sa ki, me pretending my mental health problems went away when jiu-jitsu isn't here. Me vre, me vre. Me pou mwa osi, pou mwa osi enn kote, parski, get, mo res zis deryer mo liniversite, be laba mo ti pe al gym. Be aster, lefe ki, koumadir, mo pa'nn kalkil zame invest, genre, aste enn kettlebell garde, ouswa fer enn sandbag, kouma to pe dir mwa, fer enn sandbag. Wey. Me selman depi last, enn mwa, les mwa rakont sa zistwar. Avril ek me, mo pa'nn workout, workout. Genre, mo'nn kav, mo'nn marse zis, pa mem 1000 step par zour, pandan 2 mwa. Mari tiginn la. Mo'nn fer zis yoga selman. Eh, mo kone, hein? Mo kone 1000 step mari tiginn fer. 1000 step mari tiginn sa. E koumadir, mo'nn sorti pou al mo frizider, retourn mo lasam. Mo ti pe dir, to al lakwizinn, to retourne, sa mem to'nn fer enn zourne. Wey, mo'nn ale, mo'nn fer de kou ale vini, de kou al twalet, revini. Sa mem tou, be mo'nn fer plis yoga selman, koumadir, inpe plis stretching, inpe. A sak fwa, mo pe dir, mem, koumadir, mo pou koumanse demin, les kouma mo larg mo lekor inpe, mo pe anvi larg mo lekor. Be, me selman se dernie tan, kot, koumadir, kot mo ete, mo ti enn dimoun, mo pa ti kontan galoupe. Aster mo pe enjoy galoupe. Mo enn dimoun ki ti kontan pous pwa, ti kontan fer bann zafer, anfin, bann zafer ki ena inpe, e kouma kettlebell, bann strength and conditioning, mo mari kontan fer. Aster li koumadir, dan mo latet, li koumadir, te gave, to pa bizin tou sa la, man. To bizin zis push up, squat, si to enn pull up bar, ase. Si to pa kav fer pull-ups, to kav fer prone cobras. Eh, prone cobras la, enn mari zafer sa, hein? Eh, mo'nn fer, mo ti fran dan lespas, savedir zin ek zilye, toulezour, minimum 25 push-up, 25 prone cobra. Korek, mo fer nek 25, 25, be 25 squat. Mo korek, pa pou kas latet, non, hein, mo galoup enn tigit, mo fer enn tigit yoga, mo stretch, sipa ki. Ek mo actually pe trouv li mari serye. Aster mo pe trouv li difisil pou mwa, mo al enn gym pou al antrene. Me to pe dir, ah, mo'nn vinn enn dimoun ki pa kav al gym pou antrenn pwa, mwa. Mo dir, over lockdown, mo'nn realize, eh, to kone ki, we. Mo ranz enn sak, mo met disab ladan, fer mo bizin rod enn barbell. Fer enn bann 25 kilo pou mo pa kone komie, telman li bon marse, dimoun pa, mo pa konn pri la. Wey. Wi, to fer trwa sak, koumadir, avek enn soz 25 kilo la, to fer enn sak 15 kilo, enn sak 10 kilo. Apre, to fer de sak, to fer enn sak 10 kilo, enn sak 15 kilo, be, se li travay, kwa. Donk, be, kouma pe get bann pri bann sandbag, apepre isi la, si to pe kalkile, li kapav kout twa 7000 roupi enn sandbag 20 kilo. Non, non. Mo pe dir koumsa, hey, good. Frer, frer, twa to pe get sa. Rod, get bann Bulgarian bags, parski normalman to gagn li lor pli bon marse. Be mo'nn trouv Bulgarian bags, ler ki mari bon marse, ek mo'nn trouve ki, kouma dir, si mo ena pou al aste disab, man, mo pou pey forse zis 300 roupi pou, kete, pou 15 kilo disab. Ay la, man. Be, mo pa fatig mo gogot, to pe konpran, mo nek pran enn gogot sak, mo ranpli disab dan gogot la, mo leve. Si arive li'nn kase isi, mo kone mo'nn perdi zis otan kas konpare 7000 roupi. E, timing la, to kone ki ete, ofet, to kone sak heavy duty, kouma dir, bann sak poubel heavy duty la, la. Wi, wi, wi. To pran enn sak koumsa, to ranpli li ar disab, to tape li bien pou ki, kouma dir, li pa kase. La, to pran enn sak de pake, to met sa ladan, to servi sa kouma enn sandbag, koz. Ey, mwa isi, mo ti pe kalkil la. Mari interesan, ha? Wi. E, kouma mo pe dir twa, ofet, seki pli bon ankor sandbags, man. Barbell, zafer la mem pe stabilize mouvman la pou twa, to a certain extent, parski li enn zafer ki fasil pou grip, pwa la bien distributed. Si to kone, kouma dir, distribision pwa la mari bon, donk, twa, to pe fer mwins zefor pou ki to stabiliz zafer la. Enn sak disab, koz, kan to pe lev zis twa la, disab la, agos, li pe al adrwat, li pe al anba, li pe al devan, deryer, lao, tousala, li. Twa ki bizin fer zefor, kouma dir, pou fer enn manier zafer la pa destabiliz twa. Ek seki pli interesan, se to bann rotator cuffs fire up right away kan to pe servi bann pwa ki actually pa evenly distributed. Wi, man. 100%. Dan mo, seki mwa, mo ti apresie dan mo gym kot mo ti pe antrene, mo old school gym, kot mwa, se mari, mari an gogot, me li travay. Korek teknik la. Seki mam la ti pe fer li, li toultan inn dir mwa, pa devise, revise, bour pwa akote to servi. Me kan to pe curl, ouswa to pe fer ninport ki zafer, zafer la balanse. Sa mem, be fer enn manier, fer enn manier ki pa tonbe. Wi, be aster la, kan mo ti pe pouse, mo ti pe trouv sa difisil, mo ti pe trouv sa. La mo remarke ki kouma dir, e, be non, ofet, to grip strength actually vinn pli bon. Wi, man. Ek to definitivman fire up bann lezot muscle fiber ki pa abitie travay. Parski to lekor li tro malin, li, to pe konpran, li pou servi zis seki bizin, bare minimum li bizin pou li fer enn travay. 100%, wi, man. Be, sa ti enn bann revelasion kouma mo'nn gagne ki, kouma dir, hey, bann zafer ortodoks sa, de tout fason, zame inn eksit mwa. To kapav fer li, kouma dir, only for some time, me apre to realize ki, kouma dir, hey, it's kind of boring. Se, ofet, se lexersis ki mo fer, ki to kapav fer ek barbell, ki pa boring pou mwa, se bann lexersis olinpik. Snatch, clean and jerk, to le deadlift osi, parski deadlift, mo ador deadlift. Pena nanye ki kapav, to ador deadlift. Pena nanye ki kapav tous ar deadlift. On va dire, vremem, mari lexersis. Mari lexersis. Be, to pe dir sa, to enn bann dimoun ki actually met mwa dan lemond kettlebell. Ler mo ti koumans dir, ok, let's try it. Depi mo'nn koumans fer swing, mo'nn koumans fer snatch avek enn kettlebell, mo ti koumans dir, mo pa krwar mo pou tous enn barbell aster, to konpran? Li inkrwayab, sirtou kettlebell, man. Li inkrwayab ki kalite difisil lev 16 kilo ete. Kouma, sirtou, to'nn fer snatch, sa. Mo panse sa mem lexersis pli challenging ar kettlebell, parski li technical ek li explosive tou. Swing stop, parski li pa technical, anfin, bon, biensir, ena enn technical aspect lor swing, to pa bles twa, tousala. Me snatch, frer, to bizin explode ek to bizin fer enn manier to lame bouz anba sa kettlebell la, pandan ki li pe bouz lao, san ki to tap kettlebell la, twa, san ki to sesi, sela. To bizin solid. E we, non, mo pa kapav, barbell, sa, pff, mo pa al fer sa. Wi, sa, me anplis de sa, to pe devlop enn genre, enn skill pou fer zis sa zafer. Get seki dimoun pa realize. Get kan zot pe fer ninport ki lexersis avek pwa dan enn gym, zot pou vinn bon zis dan fer sa mouvman la. Wi. Get kan to pou trouve boukou dimoun kan zot al gym, zot pa fouti parfwa ouver enn jar ki vremem mari sere, ouswa zot pa resi lev enn bal diri. Malgre zot kapav curl bal diri la, met li lao, me zot pena sa teknik met par deryer, kouma bann labourer fer, zot pe konpran. Me, anfet, se sa ki mo mari kontan, pa kettlebell, or Bulgarian bags. Anfet, finalman, li koumadir to pe travay dan enn lizinn disab, anfet. Si to pe lev kouyon, to pe met li lor to ledo, to pe swing li devan, kan to pe fer enn swing squat, to pe spin li otour to latet, koumadir. Anfet, kan to, lexersis primordial lor Bulgarian bag, se enn Bulgarian bag swing, spin, setadir. Koumadir, to fer li pas deryer to latet, to koud res leve, koumadir, Bulgarian bag la preske pe tous to shoulder blades, ek la, retourn anba. Be, sa kalite travay la, man, li fer, zame mo krwar, avan ki mo ti koumans lev Bulgarian bag, zame mo krwar mo'nn santi mo zepol stab koumsa. To kone mo ti ena problem zepol, mo ti bien, wi, twa. To zepol ti mari, mari dan bez. Ase boukou problem zepol. Sa kout mo ti pe shoot pou enn single leg, si mo ti pe rod lazam la avek mo lead hand rather than mo hand, mo ti ena enn sans dislok mo zepol. Pa kone kouma li ete aster la, me mo kapav dir twa ki, hey, mo'nn aret per pou mo zepol, mwa. Ok. Mo kone to ti ena problem zepol la toultan la. Depi mo konn twa, savedir, pa toultan, me depi mo konn twa, ki 3, 4 an, mo krwar. Non, 5. 5? Non, 4. 4? 2007. Mo dir koumsa, depi mo konn twa, fer, depi to koumans fer jiu-jitsu, mo kone toultan to ti ena problem zepol la. Wi. La, mo rapel, mo rapel, mo ti montre twa sa frog pose la. Wi. E la, to dir mwa, e, mo pe gagn mari bon ek mo zepol, mo ti krwar dir, e, vremem, mo krwar so shoulder mari tight sa moman. Te bon, an? Wi, wi. Me zepol, ti fer sa mouvman la, la. Wi. Ale, ale. Li klik lor premie fwa mo fer li, anfet. Sa mouvman la, toultan, mo zepol drwat klik, mo zepol gos pa klik. Li klik aster, me li pa, lontan kan li ti pe klik, li ti pe feel unstable, aster li zis klik. E be, to pe dir, ha, mo'nn bliye dan tipti, mo ti kas mo, mo ti dislok mo zepol. Wi. Kan mo'nn koumans fer gym, tousala, mo ti dir, be kifer enn kote mo ti pe kav, kouma, kan mo fer lateral raises, kan to lev pwa la, kote la, la. Mo dir koumsa, be kifer enn kote la, kifer mo kote gos toultan pli feb ki mo kote drwat. Mo demann sa mama la, li fer mwa rapel ki, ofe, wi, mo ti deza dislok mo zepol, me lespas 2 zour, mo dir, bann la tir plak la. Parski mo ti zis tro plin ar zafer la. Mo ti ena 4 an, te, mo pa kas latet. Plak ar twa? Wi, zafer la aparaman ti ase, zafer la aparaman ti inpe grav. Oh, wi. Me wi, mo bizin met sa la, mo dir mo pa tir zafer la aparaman, be mo'nn remarke ki, kouma dir, plis kouma, kan mo koumans fer yoga, inpe plis stretching, tou mo bann imbalances inn koumans ale. Mo'nn actually, mo pa gagn otan injury ek mo lekor pa otan tight ki normalman kan mo ti fek koumans lantrennman ou mo ti fek koumans zwe foutbol, sepa ki. E, mo dakor, atann mwa, me imbalances la, sa fer enn lavi, enn travay enn lavi antie, sa. Wi. Wi, parski, anfet, li kouma dir ki sa, premie 60% imbalance sa, pran twa 1 an, sepa 2 an pou tir li. Wi. Me sa dernie 40% la, enn travay enn lavi antie, sa. Sa, mo dakor ar twa. Me mo krwar tro boukou dimoun perdi pasians. Donk, kouma dir, zot, kan zot fini fer sa 60% la, zot dir, "Wi, be korek, fini. Ay la." Me atann, to pe dir, ha, me twa ki to panse? To panse akoz dimoun pe view li kouma dir enn goal ou pa enn journey? Mo panse, wi. To kone, mo krwar, mo ena enn view lor training, mwa. Pa mwa ki'nn coin sa view la. Mo pa rapel kisannla mo'nn tann sa, depi kisannla mo'nn tann sa. Mo trouv training manze. Setadir, to bizin enn training diet. To pa kav, si to manze, ki to manz poule ek diri toulezour. Wi. To kone ki sa, Sa mo pe gete, kouma dir, kouma dir, ki to manz poulet diri toulezour. Poulet diri bien bon, me met inpe zepis lor diri, met inpe zepis lor poul la, frir diri la, fer enn briani, ma kone mwa, to kone, kouma dir. Wi, enn diri frir, ma kle. Diri frir la, li res diri mem li, hein, to. Anfet, mwa ki ti pe dir mwa, zot pa pe kapav gagn pwa, parski se pa, zot pa pe kapav manz sa diri poul la toulezour. Mo dir, e be man, zepis existe, man, mo kone to blan, me frer, dan sipermarse. Petet zepis. E be, seki Morisien pa konpran. Zot, dan zot ti tan, zot pe imit sa bann dimoun, seki zot pe trouve lor YouTube la. Zot pe realize ki, dan zot kiltir mem, ena enn ta manze, si zot kontign manze, par fors to gagn pwa. Diri frir, minn frir. Anfin, depan kouma to kwi zafer la. To pe konpran? Me si to pa pe servi otan delwil, mem to pe frir enn, anfin, dimoun dir diri frir krase plito. Li pa vreman diri frir, si to pa met boukou delwil. Me si to pe frir sa mem stil. Si to pe servi to lekor, si to pe fer mouvman, e servi bann delwil pa move kalite. Kouma dir, to pa pe servi pa, ede mwa, delwil. Me delwil sunflower osi, pa mal, hein, to kone, kouma dir. Mwa, mo panse, mwa, si to pe servi to lekor, be, ki to mete pou to manze, li. Anfet, nou met li koumsa. Pli mo'nn aprann lor nitrision, pli mo realize, anfet, nou lestoma, se enn sak lasid, ki ninport ki to met ladan, li pou fonn li, li pou fer li vinn so constituent parts, e ki pou absorb. Akoz sa mem to kapav gagn, ena boukou dimoun ki dir, "Atann, pa, si to pa manz koumsa, to kardio pa pou bon, si to pa manz koumsa, to soz pa pou bon." Get Garry Tonon. Pou bann dimoun ki pa kone Garry Tonon, enn bann meyer grappler dan lemond. Bann la manz pizza, chips, poul frir, kouma dir, li manze kaka, hein, mari kaka manze. Me selman li mem ki ena meyer kardio dan jiu-jitsu. Ey, mwa, si mo pa konpran zot sistem kouma marse andan, man. Sistem la, li marse, li. To kone, kawe, si to adapte to lekor pou li manz enn sertin zafer, tan ki to make sure ki, mo sir, dapre lot, li bizin pe manz inpe, lontan li ti ena problem lapo, to ti trouve ki li ti pe manz zis sa. Kouma dir, li ti ena enn ta bouton, li ti ena enn ta trou dan so lapo. Aster to realize kan to get li, li pena otan trou dan so lapo, tousala, to dir, "Wi, me dapre lot, to pe manz inpe plis legim, Garry." Me si to abitie to lekor manz kiksoz, li pou manz li, li, man. Li pou forme enn omnivore, to kone, kawe, li evolutionary strategy ki make the most sense. Se si to kapav manz tou, ninport ki to trouve, to bouf. E, to pe dir, ha. To kone ki, actually, depi enn an, to kone, kouma ki mo go-to thing ki, wi, mo pe fuck with dan kote nitrision. Anfin, bann blan dir sa superfoods. Me nou, deza, nou ti pe deza konsom li, nou, parski nou de kiltir indou, nou deza dan sa bann zafer la, toultan nou manz zafer la, me nou pa kone kifer, ek nou paran osi pa kone kifer zot ti pe manz sa fason la. Get kouma dile safran. Ah, dile safran, man. Dimoun dir ta kouma, "E, bwar dile safran, gagn bon somey, ha." Me ofet, depi tipti, to'nn trouv to mama bwar dile safran, di, "E, mo pa krwar li marse sa zafer la." Me aster la, la, pa depi ki lepok to bwar dile safran. Aster la, an 2020, anfin, nou mete lafin 2019, ki mo'nn trouv bann blan koumans koz turmeric. Mo dir kouma, e ki aster zot pe dekouver sa bann gogot? Wi, ki zot pran, zot pillage India pandan 200 an. Wi. 100 an, 100 an, 100 bann ane apre ki zot aret pillage India, ki zot realize ki, ofet, turmeric ti mari bon pou lekor. Ek seki pli, seki dimoun pa realize, se, ey, zot pa bizin medikaman pou touy inflamasion, bann zenn, zot pa bizin painkiller pou touy inflamasion. Fer seki mwa mo fer, mwa, mo enn dimoun ki actually, mo lekor trwa kar letan ti inflamed. Mo met li koumsa, mo lekor ti mari inflamed tan ki mo pa'nn koumans intermittent fasting. Sa, nek mo'nn fonse travay, met dan labous travay, me to inflamasion actually pa vreman ale. Tan ki kouma to kontign work li, me to pa pe gagn ase rest. Korek? Be ena boukou manze ki to manze ki pa bon pou twa, me to zis manze parski li ena benefis, wi, me li kapav pa ale avek to lekor parski tou lekor diferan. Wi, apre sa, si enn lot zafer, man, ki to Tou dimoun ki vinn dir twa, mo anvi gagn pwa, to bizin li manz diri ek poul. Koukou, koumadir, kan dimoun dir, "Anvi gagn pwa la," mo koumadir, "Hey, to anvi gagn pwa, man, mo ta meyer fason, kas enn poz, manz ice cream toulezour, koukou. Enn bwat ice cream drese, pou fors ou pran pwa. Ki to dir, pa pran 5 kilo dan enn semenn, la?" Kare, kare. Koukou. To kone, ena diferan kalite pwa to kapav mete isi. Me, fran-fran, ti man, to pa kapav, one size doesn't fit all. Pena sime one size. Wi, definitivman. Be wi, mo pe dir koumsa, twa to pe fuck with avek dile safran. Dan Moris, mo mama zame donn mwa dile safran, me aster mo pe trouv mwa pe al ver sa. Wi. Ki to pe dir margoz? Eh, bien. Zordi inn superfood pou blan, ha. Mwa, depi mo zanfan, mo pa ti kontan manz margoz. Laz mo, mo pa kone, mo gagn 10 an, lerla enn kou, klik, mo pa kone ki arive, mo mari kontan manz margoz. Eh be, mwa osi parey, mo pa ti kontan gou la ditou, ditou, ditou. Me arive enn ler, mo pa kone ki fer, eh. Mo actually kontan margoz frir. E moman? Wi, man. E margoz frir avek enn ti masala ladan, enpe piman lor akote. Frir, to pe fer mwa, koumadir, gagn Seki mo mama abitie fer. Seki mo mama abitie fer, li fer diri, li fer diri lanti, li fer enn rougay, parski mo kontan manz rougay. Ninport ki rougay, hein, mo kontan manz rougay avek enn margoz frir. Ey, kat ti zafer, man. Mo manz de pla, trwa pla, mo dir, wi. E tou bon pou twa la? Korek. E tou bon pou twa la? Wi. Definitivman. To kone? E mem lanti. Ena, li mem zafer lor nitrision ki li ete lor spiritialite. Parski kan to krwar, tou dimoun aster, koumadir, zot, wi, spiritialite, se pa ki ete, wi. Zot swiv. Me spiritialite ki ete sa, se kan dimoun blan inn dekouver relizion Eastern. Me twa, si to ti pran seki dimoun ki knowledgeable dan to relizion. Mo pa pe koz koumadir to mama, to papa, parski tou dimoun zot mama, papa pa neseserman konn lor relizion, konn lor spiritialite, parski pa zot travay sa. Trwa kar pret, tou pa kone, parski zot travay se fer pooja zot. Koumadir zot fer hawan, zot sant mantra, tousala. Me ena bann dimoun, relizion mem ki, koumadir, inn fer pou fer, ki, koumadir, zot etidie relizion, zot teolozi, koumadir, enn brans integral, par exanp, lindouism, sa. Mo pa kontan sa mo, parski enn mo ki Eropeen ki met sa lor nou relizion. Nou relizion apel Sanatan Dharm, pa apel lindouism. Me nou dir li lindouism, parski fason pli sinp. Me sa ti existe ladan. Me dan Moris, non, anfin, pa zis Moris sa, mo panse enpe partou dan lemond, nou ankor kolonize dan nou latet. Kan dimoun blan fer li, li bon. Nou fer li, li pa bon. E, fou net sa, me mo panse, mo definitivman panse ki media zwe enn gran rol ladan, ek li, Absoliman, man. Ek li apre si li vinn lor upbringing to paran, to pe konpran? Totalman. Non, li absoliman zwe enn mari gran rol, man. Li parey kouma sa, bon, mo pa dir out of shadows la, mo dir out of shadows. E Drese House, bann dimoun ki pa'nn get dokimanter Out of Shadows, e zot pe rat boukou, hein. Zot bizin gete, bizin gete pou konpran a ki pwin tou indoktrinasyon ki arive atraver media, li pa unintentional, sa. E enn zafer to pe kone, nou lor bann la, nou drop the mic, kouma dir, lor sa dokimanter la. Si mo pou dir zot al rod Out of Shadows lor YouTube, zot pa pou gagne. Enn dimoun bizin share link la, anfet. Zot pou gagn li, zot. Parski mo dir enn de dimoun al rode, zot gagn link la, finalman. Zot gagn link la, me dan bann paz mari apre. Li pa lor premie result ditou. Be, se mari bizar, man. Enn zafer ki inn sorti an avril, ki ete de, trwa mwa de sela, ena 17 milion view, enn dokimanter lor YouTube ki ena 17 milion view, ki pa mem lor premie paz mo search. Wi. Enn dokimanter enn er tan, pa vinn dir mwa, se pa watch time pa ase, se pa ki ete zafer la, enn er tan, mwa, mo asize, mo get zistwar la. E mwa, donk, ler mo asize, mo get sa, mo ti pe dir, koumansman, mo ti koumans dir, "Ey, mo kapav get sa net." Lafin, mo ti pe dir, "Ey, to kone ka, wi, mo konn plis aster, ka, sa, to kit mwa avek sa knowledge la koumsa la." Wi, be, kan, Koumansman dokimanter la, kouma mo ti pe gete, mo dir koumsa, "Hey, ki satan isi gogo zot pe koze bann falou zot mama? Ki fatig mo gogo la, tanto kouma la." Mo pe get 15 minutes in. Lerla kouma dir kan mo koz lor media, koz lor tou zafer la, mo ti kouma dir, e li ena relasion avek boukou, boukou indistri. Li parey kouma enn dokimanter, get sa, get kifer mo pa kontan bann dokimanter ki dir twa, "We, rant vegan, we, fer sa, sa li bon pou twa, rant kouma, li bon, sa fason viv la." Li kouma dir sa, mo panse to bizin les sa odians deside. We. To pe konpran? Mo pa kontan kouma dir bann dokimanter ki zis dir twa kouma dir, "E, fer sa, sa the right thing, sa pa bon." To pe konpran? Parski tou zafer ena pros and cons. Be parey kouma What the Health, ti enn bann dokimanter vegan ki mo'nn gete, ki actually, kan mo'nn kontan aspe ki, kouma dir, kan li'nn explike ki, kouma dir, we, be, Coca-Cola actually, li an partenaria avek bann konpagni ki donn kas, fer donasion pou bann organizasion ki ena kanser, pou save cancer. Me still, laplipar bann organization ki ale, ki fer bann donasion pou save cancer, se bann organization ki actually pe vann zot kanser kouma processed foods. Wi, man. Me ankor enn fwa, kan mo get, kouma dir, What the Health, par exanp. Kan mo get sa dokimanter la, anfin, mo pa'nn get li net tou. Me mo get sa, mo vinn edike apropo farming, parski mo vinn de pli an pli, mo pe vinn gran, pli mo pe interese, kouma dir, to kone, prodwir manze. Mwa, mo panse, way forward pou Moris, nou bizin prodwir nou manze, nou, par exanp. E kan mo get What the Health, tou zafer ki mo trouve ladan, se, pa ve dir vinn vegan la. Tou seki li pe dir, seki factory farming pa bon, seki large scale agriculture, kouma nou pe sey fer, ki decentralized atraver sink pei, kouma dir, pa bon. Si tou to zanimo vinn depi enn pei, tou to lagrin vinn depi enn lot pei, tou to delo vinn depi enn lot pei, be zame to pa pe renouri later depi dan okenn sa bann pei la, la. Kan to met tou, ena enn rezon ki fer enn ekosistem existe, man. Kouma dan lanatir, zanimo viv dan enn lanvironnman, zot bann predater viv dan mem lanvironnman, zot delo sorti depi dan mem lanvironnman, kan zot mor, zot krev lamem. Me li enn sistem sustainable, sa. Se factory farming ki pa sustainable. To pa oblize vinn vegan kan to get sa dokimanter la. Mwa, personelman, kan mo get sa, vre demon, corporate farming, small scale agriculture, li bon pou later. Si tou to zafer vinn de plas. Mo dir twa enn stat ki enn kamarad ti pe dir mwa kan li ti pe research lor enn topic. Moris, koumansman, sa 2020 mem ki ti ena enn ta siklonn koumansman? We. Si mo pa tronpe. Non. Ti ena enn ta siklonn koumansman dan Moris, avan ki Covid fer lockdown, ti ena inpe bann konze. Anfin, mo kone kifer, parski mo paran ti lakaz. Mo mama ti lakaz, akoz sa ve dir mo kone ti ena siklonn. Korek. Be, we, mo bann paran pa dan lekol, donk mo pa, we, mo mama, ofet, mo kontan, kouma dir, kan mo mama res lakaz, kifer, parski li, kouma dir, li demann si ena, oh, bizin ena siklonn la, sinon mo mama pa ti pou lakaz, to pe konpran. Li, kouma dir, be, Moris, kan ti ena period siklonik an zanvie a fevriye, Moris inn depan, inn inport manze valer, ale al rode, bann zenn ki pe ekout sa, ouswa zot pe ekout podcast sa apre si, ale al rode, Moris inn depans 30 a 35 milion roupi inport legim. Zis legim. E apre, kan to get Moris, kann partou. Nou'nn aret vann kann, en? Anfin, nou ankor vann kann, me nou nepli gagn otan kas depi kann ki nou ti pe gagne lontan. Me selman, kan to get partou kann, pa pe plant manze pou Morisien manze. Ki gogot, man? Ki problem? Pilon, nou sorti dan Moris, gogot. Konbien fwa dan to lavi to'nn manz kann? Non, sannla pa bon demann mwa, parski ena karo kann akote mo lakaz, mo kapav al kokin kann pou sous kann. Mwa, mo ti enn dimoun ki, anfin, mo pa enn sel fwa inn kokin kann ar mwa. Anfin, enn fwa mo kokin kann. Sa ve dir nou ti al get enn match football. Lerla, li kan nou pe retourne, li dir mwa, e, nek chek enn kou, man, li kas enn brans pou mwa, nou'nn ale, nou'nn mars pase, retourn lakaz, nou'nn mord mord kann. Lerla mo ti koumans dir, e, kann gout mari bon. Lerla mo ti ena enn lot kamarad dan primer ki ti ena karo kann mem li. We. E li, mam la, li ti pe, kan li ti pe retourn lakaz, li ti pe kas mama la, li ti pe dir mama ki bon kalite kann to bizin manze, lakel bon, lakel pa bon, li ti pe donn mwa tou. Kase de mwa, nou mont, monte, nou retourn lakaz. Be wey, be Morisien, aster to bizin bann la, eski to manz kann, bann la pou konpran, non. Me mo'nn ale Sunset Boulevard, mo'nn al bwar labier Sunset Boulevard. To bwar zikann, man, to al bwar zikann dan Caudan. Se mwa kan lerb sovaz dan kwin to lakaz, to pa pou kas sa kann la, to pa pou persi pou to fer enn dir. E mo gagn mari riye mwa kan zafer la, parski zis lakoz zafer la komersialize, zot panse, kouma dir, wey, lerla li bon pou konsome. Enn kokot falou, mama. Ena boukou prodiksion ki pase ladan li, li actually pli pa bon si to pa manz li dan so natural form. Kouma li vini. Kouma li vini, exakteman. Parski to perdi boukou benefis avek sa bann proses ki deroule la. Wey, wey. Dan zikann ena enn ta vitaminn, ena enn ta antioksidan, ena enn ta, kouma dir, to kone bann phytonutrients, bann nutrient kouler, kouma nou apel sa, bann nutrient ki fer pou, zot pa fer twa, zot pa bann macronutrients kouma carbs, protein, fat, sipa ki ete, me zot travay, se zot sipoze ansam avek sa bann macronutrient la, ki koumsa to pe manz sa macronutrient la, to pe proses li dan bon fason dan to lekor. Me kan to tir tou sa la, zis disik ki reste. Kan to tir tou sa la, zis fats ki reste, ouswa zis, mo pa kone, kouma dir, nou pe koz kann, kan to tir tou sa ki ena ladan, zis disik ki reste. Me disik la par li tousel, li pa neseserman bon pou to lekor. Anfin, non, zis disik pa bon pou to lekor. Kouma dir kokainn la. Wey, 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 wey. Zis disik pa bon pou to lekor. Li parey kouma kokainn avek fey koka. Si to mas fey koka, li pa actually pa bon pou twa, li. Li pou fer twa gagn bann lefe psikedelik, enn tigit, me to pa pou high kouma to high lor coke. E, to dir, ah, mo ti pe dir lor high la. Lor fey koka. Me enn bann, enn lor, get to pe dir psychedelics mem. Enn bann psychedelics ki dan Thailand bann la servi, se kratom. Wi, kratom. Be, actually, bann dimoun Taylande, zot servi li zis pou, kouma dir, e, mo pe travay mari dir kouma labourer. Serye? Mari lavi sa. E, to pe dir, ha, mo nana, actually, li leve toulezour 2 er dimatin. Toulezour, 2 er dimatin, 2 er edmi, li leve, li al aroz tou so bann fler, li al fer tou so bann travay kote fler, gete, met whatever fertilizan, sipa ki moloyon, whatever labourer fer, to konpran, li al aroze, e li, kan li retourne pou manz enn dipin, li, li dir, ah, mo nani, toulezour leve 6 er, 6 er edmi, dite bizin fini pare, so dipin bizin fini pare. Kan mo nana vini, lor bisiklet, li ale, li al aste zournal, li al aste dipin, si ena bann, tou bann ti zanfan vini la. Li pou aste inpe gato pima, ki zot anvi manze, fer dite. E, li asize, li pou manz so dipin, li pou kas enn poz, li dir, ah, la, 8 er la, ah, 9 er pou la so bann seri indien pou koumanse, be li al kas enn poz, li gete. Li fini, savedir li 2 er dimatin kan li fini, 10 er tanto, kouma dir, 10 er gramatin, so lazourne li fini, kouma tou travay la. La, tanto, li pou al fer enn letour, 4 er par la, pou al aroz so bann fler ankor enn kou, apre fini la. To nana fleuris, non? Anfin, li plant. Wey, mo nana fleuris. Wey, mo rapel to ti dir mwa, wey. Me, ey, mo gagn mari riye, man, parski sa mam la, li'nn viv so lavi koumsa, e toultan mo'nn trouv li viv li koumsa. Zame mo'nn trouv li fer enn zafer ki diferan depi sa zafer la. Wey. Eben, bon lavi sa, frer. E li pa'nn sanze ditou, man. So routinn inn res parey toulezour. Enn zafer pa'nn sanze. Man, to ena pou sorti pou al mem enn maryaz, parfwa li pa ale parski li pa anvi. Li dir, demin, 2 er dimatin, mo bizin leve pou al aroz fler, mo pa pou ale. Ki mo pou al maryaz, mo bann kouzin vinn dir mwa bizin bwar la, eta. Mo pa krwar mo ena trouv li bwar. Sa ki kouma bizar, li pa bwar. Non, li pa bwar. Si to kontan ek to lavi kouma li ete, man. Be, wey. Kot to bizin al galoup deryer lalkol, kot to bizin al galoup deryer ladrog, kot to bizin al galoup deryer sesi, sela. Me sa seki komik avek mo nana, man. Li enn mam ki, kouma dir, li pou kas enn poz, li pou manz gato, li pou ri ri ar twa, li pou met enn ti dialog, pa boukou, mo pa bizin, kouma kas enn poz, met dialog ar li. Mo dialog plis, ki pozision korek, to bien, sipa ki, avek. E li'nn koupe. Sa mem tou, kouma, ki to pe fer, to pe aprann, ki to pe fer, to pe aprann. Mo dir li, wi, mo pe aprann, to pe manz ar li, wi. Sa mem tou, apre bous so fes. Mo dir, mo bous mo fes. Me, ey, ki to pa rakonte plis ki sa, to pe konpran? Ey, mo ena mari respe pou sa kalite dimoun la, mwa. Li'nn figure out ki li ti anvi ar so lavi, li fer sa toule. Wey, ek seki mari komik, li, seki mwa mo vremem look up to avek mo nana, malgre mo pa'nn zame dan dialog ar li. Ey, toultan so, pou li, se kouma dir, mo pe travay mwa, me lafin lane, mo pou toultan trouv enn fason mo pou give back tou dimoun dan mo lafami enn kiksoz. To konpran? Si biznes inn marse, li donn sakenn kas. Li donn tou zanfan 500 roupi. Si li gagn, si li fer mari, mari profi, li donn tou so bann zanfan kas. To konpran? Me li enn mam ki, kouma dir, ey, ki mo pou fer tou sa kas la? Mo ena enn garson res lao, mo lao, res toultan la. Mo ena ti zanfan, mo ena enn ta ti zanfan, mo ena mo bann zanfan, ena zanfan. Mo pou trouv ti zanfan, ena zanfan tou kapav. Ey, korek sa. Se boug la, mo mari bonn sante tou, parski li pe fer sa travay toulezour. Li al dormi boner, li leve boner, li fer travay, li res lazourne, li amize, li fer seki li le. Ek mam la, li pa fime, li pa bwar. Ey, li pa fer okenn vis, li pena okenn vis, kouma dir. Ey, ki le plis ki sa, kontan koumsa, man. Me wey! Li get so seri indien, osi inpe, mem tou, get inpe informasion, get football, li mari kontan football. Li get tou football, anfet. Sa mo panse so vis, li get tou football, ninport ki ler, tou football li gete. Wey. Me wey, kan ena pou zoure, sa mal pou zour twa li. Me problem se get mo lalev, enn bout tonbe. Wey. Korek la. Mo nana, li pena sa bout la, li rantre. Li rantre. Korek, be kan li koze, li vinn kouma dir enn lisp. Wey. Be, kouma dir, kan li koze, koze, man, parfwa mo pa konpran. Be, mo bizin, mo pran plis letan desifre seki li'nn dir, ki kouma met enn dialog. Mo panse akoz sa mo pa met dialog match avek li. Parski mo pa konpran. Be enn fwa la, li pe zour mwa, man, li'nn zour mwa sink fwa. Mo pa'nn tann nanye seki li'nn dir, nek mo'nn tande, to pa tande kan mo, to pa konpran kan mo koze, sa mo'nn konpran, me li sa mo'nn konpran. Me seki li pe dir, mo pa pe konpran, man. Me mo pe dir, ah, mo ma, mo ma si pe riye, mo ser tou pe riye, dir, "Ey, to pa konpran." Mo dir, li pe vremem pa konpran, mo pa gagn konpran kouma zot konpran, zot bann gougout, to pe konpran? Wey. Dapre lot, okenn zafer dan to zorey, ena enn filter ki, kouma dir, to'nn rate. Wey, gougout. Ey, atann, enn dimoun inn avoy enn mesaz la. To ti bizin demann li si avan maryaz li ti kouma. Wey. Ey, mwa pou larg bann inside story, me antouleka, zafer la inpe Game of Thrones kote mo lafami, kote mo mama. Zafer la inpe Game of Thrones, zafer la inpe. Wey, ebe, atann, mwa ankor, to rete dan vilaz kouma mem, ha, ete la, to rete zis Game of Thrones, me dan bann vilaz, wey. Me mo pe trouv sa inpe bizar pou al rakonte, parski, ey, gougout. Ale, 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 mo larg, mo larg, mo larg zot sa zafer la. Eta, mo nana avek mo nani, kouzin, kouzinn, prop kouzin, kouzinn ki'nn marye, hein. Ler kan mo ti konn sa, mo ti mari fucked up, gougout. Mo ti pe manz mo dipin, lane, gougout. Ler mo ti kouma dir, e mo aret manze, be mo pa ti kone kouma zis mwa ki'nn feel sa. Kan mo get akote, mo trouv mo kouzinn. Mo kouzinn, mo trouv li si, kouma dir li, li'nn soke, gougout. Ler mo pe get li, mo dir li, "Ey, gougout, mo pa ti kone zafer la Game of Thrones, falou, mama." To pe konpran? Aster la, li difisil pou dir pou konpran, me lontan ti kouma, lontan, zafer normal, kan mo pe dir bann la. Non, zot kouzin, kouzinn. Tu vois? Ouais, zafer normal, normal. E pou mwa, kouma dir, ok. E, kan to panse, kouma dir, to dan kontex lontan. To ti bizin marye dan mem kast ki twa, to ti bizin marye avek bann dimoun mem, kouma dir, status ki pa, se pa ki. Be konbien dimoun koumsa ena dan zistwar pei la, man? E, mari boukou. Ek still, li still pe ale koumsa, ofet. Ouais. Nou pou dir Moris inn evolie. Parski Moris, depi ler nou per pou marye enn lot dimoun, depi dan enn lot relizion, swa enn lot kast. Whatever. Me, ek dimoun pa pou dir li, me, ey, nou kontan, nou konn trouv lot dimoun fer li, me nou pa kontan nou zanfan fer li. To pe konpran? It's always that thing. Ouais, zot gagn drwa marye, gagn drwa marye lot relizion, me si mo zanfan marye, ey, gogot, to pa marye enn lot fam lot relizion, to amenn dan lakaz la, hein, gogot. Bon tifi Madras to vini la, hein, silteple. Ebe, enn zafer, enn zafer, momama toultan dir mwa, mo'nn sorti ek de fam, be toulede fam ti Malbar. Korek? Bon, mo gagn drwa dir Malbar parski mo actually konsidere dan kominote indou dan Moris, akoz sa mo pe dir Malbar, me sinon, mo ti pou dir Indien. Me ouais. Dir enn sel zafer, mwa. Dimoun dir seki zot anvi. Muruga Kartikeya sa. Ouais, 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 ouais. Nou, relizion la, mem relizion la. Nou indou mem, nou tou indou. Dan Moris, kouma dir, dimoun inn fer divizion, inn kre divizion. Ouais. Me, kontign to pwin. Vre, ouais, me aster la, mo dir, mwa, momama pa ti pe kontan, kifer, parski Malbar. To konpran? Ler mo dir koumsa, be ma, mwa, mo dir enn zafer fran. Zame mo gagn ale avek bann fam Madras. Much. Parski, ey, man, mo tro mellow pou bann fam ki, kouma dir, mo pa kone, ofet, mo pa kone si pa li exist dan mo relizion, swa dan to relizion, si li koumsa, me dimoun ape, zot tro, get sa, li kouma, dan sikolozi, zot dir social identity theory. Zot tro identify zot a sa. Zot tribal. Ouais, li kouma dir, tribal, ouais, social identity theory, bien. Madras power, mo pou al bouni sa, lamer mo swazi kan ena fet Madras. To pe konpran, mo bwar mo labier, mo met mo linz zonn, mo met mo pavion zonn, se pa 5100. Mo krwar sa la ena 5116. Nou ete kouma enn sivilizasion pou Tamil. Me, ey, koko, mwa, mo pa identify mwa a sa. Li, mwa, mo identify, me li pa mo primary. Non, nou met li koumsa. To gagn drwa fier to bann lanset, to gagn drwa fier kot to sorti, me twa, se pa, to lidantite pa sa, to lidantite morisien, twa. Be ayla, be a sak fwa kan enn bann dimoun zot koze parfwa lor relizion, sirtou bann fam, hein, kan vinn lor dating, mo dir, it's kind of a turn off pou mwa. To pe konpran? Mo pa tro fact sa zafer la. Parski lerla mo realize ki, kouma dir, get sa, li kouma, li bon to konekte, me to bizin ase dekonekte si ar zafer la. Ouais. Mo trouv, seriezeman, get sa. Bondie enn zafer personel, sa. Mo ena fini mo lavi, mo ti ateis pandan enn bout letan, aster mo pa ateis. E avan ki ninport kisannla vinn dir ninport ki ete, mo enn fizisis. Mo sertifie mo enn fizisis. Bien, enn fizisis. Mo pa krwar dan Bondie kouma tou lot dimoun krwar dan Bondie. Mo ena mo prop interpretasion, mo ena mo prop teori, me li enn zafer pou mwa, personel, rarman mo pou dir dimoun, amwin zot demann mwa. Dimoun mari pros ar mwa ki, kouma dir, mo anvi explik li kifer mo'nn retourn ver, parski boukou dimoun ti konn mwa kouma enn ateis, boukou dimoun ti konn mwa kouma enn agnostik. Me sa, li enn zafer mari personel, li enn zafer pou mwa. Zis mwa. Ouais. Mo pa pou al, to kone, kouma dir, mo pa pou al kriye partou, kouma dir, ouais, sa se bon, se Jai Mata Di, kouma dir, sa. Wi, wi, wi. Kan mo pou al Shivratri, mo pa pou, kouma dir, anfin, non, mo fer, mo dir Har Har Mahadev, me mo pa pou, kouma dir, to kone. To fer li andan, to pa, kouma dir, to bizin fer lepep kone, kouma dir. Ayla, sa exakteman pou mwa, ha. Pa bizin montre lot dimoun. Ebe, enn zafer osi, get kan mo ti marse, mo ti al Grand Bassin lane dernie. E zafer la pa actually enn trik spiritiel. Dan Moris, se plito komersial aster, parski, Non selman komersial. Apre, mo fasil, gogo. To pe pran zis la pou marse, me sa kantite manze to gagn la. Mo demann mwa mem, kouma dir, ebe, si sa, get kot pilgrimage differ ant bann Tamil ek bann Indien, get zordi zour, kifer mo pe trouve ena boukou bann Indien, bann Malbar, zot pe prefer al enn kovil pou fer pilgrimage, konpare a al marse Grand Bassin. Get dan nou relizion, kifer kan nou lev kavedi, nou pik lalang, se pa fancy. Non, se actually. Li sipoze gagn dimal. Li sipoze ki to pe montre to devotion, sa. Wi, ek, me primary thing, se te, apre ki sa bann zafer pik lalang la inn vini, kouma enn trend, me the primary purpose de pik lalang, se to pa sipoze koze dan antie sa prosesion la. Savedir sa prosesion la, 3 er tan, to pe lev to kavedi, to pa gagn drwa koze. Savedir, to ta bous liki, 3 er tan pa koze. Exactement, mari zoli fa. Ek seki to pa sipoze fer, kifer dimoun apre, zot pe tas labous, zot pe pik lalang, to pa gagn drwa bwar dilo dan 3 er tan la. Savedir, samem ki to, kouma dir, price. To penance. Kouma dir? Vedir? Kouma to price, to pe al lav to bann pese, kouma dir, to pa bizin bwar dilo, ek to bizin bous to liki. 3 er tan. Depan konbien prosesion inn vini aster. Be kot mwa, kouma 1 er tan edmi, 2 er tan, parfwa 3 er tan. Be azordi zour, zame pa'nn dir pik limon antie to lekor, zame pa'nn dir dormi lor lili koulou. Tousala, sa, zame pa'nn dir. Dan nou relizion, inn dir nek to bizin nek bous inpe to fes, ek pa koz ek dimoun, pa bwar dilo, marse, to ale, to fer lapriyer dan to latet, 3 er tan, bizin al zis destinasion, ek dan to mem to trouve ki, kouma dir, to pa trouv sa peaceful, kan, kouma dir, to pa servi social media enn zourne, to pa koz ek dimoun parfwa enn zourne, ek to zis go about your day, to retourn lakaz, to, kouma dir, mo peaceful. Be, li mem zafer to pe replicate, me zis li enn festival. Ek dan nou relizion, ena boukou bann zafer koumsa, bann evennman ki mete pou nou perform, pou nou re-achieve sa state of peacefulness la. Me to pe dir sa mem dan Malbar, hein, anfin, boukou Malbar, kouma dir, Malbar zis pou nom, kriy Har Har Mahadev, me actually, zame pa'nn lir ni Bhagavad Gita, zame pa'nn lir Shiv Puran, zame pa'nn lir nanye. Wi. Ramayan, zame zot inn lir. Zot konn zistwar la parski zot inn get fim, me zame zot inn lir liv la. Mahabharat, pe inport ki ete la, hein, mo pe dir twa kouma dir, zame pa'nn lir liv. Me dan Indou, ena karem pa koze. Ena, mo pa'nn trouv dimoun fer li much, ouswa pa'nn koz ar. Fer li dan Moris, me mo kone mo ti apti, kan mo ti tipti, enn fwa par an, pa ki ete, enn zourne, li pa koz ditou. Zame li koze, li res trankil enn zourne, li fer tou so zafer ki li bizin fer, li pa koze. Me ok, interesan, hein. Enn bon karem, hein, enn mari karem. Me to pa bizin gard li dan zour ki to bizin gard li la. Zour ki to sipoze gard li enn fwa par an la. Li mete par expre pou ki, kouma dir, omwin enn fwa par an to fer li la. Enn ta sa bann karem la, kot, par exanp, ena enn zour karem kot to pa sipoze manz diri, ena zour karem kot to pa sipoze, kouma dir. Anfet, tou seki to pe fer kan to pe fer karem, se to pe proceed by elimination la. To pe zis pran enn repo depi enn specific thing. Be sa bann karem la, zot ti pe vini, kouma dir, regularly dan lane, parski li bon to pran enn repo depi a specific thing every now and again. E pou fer enn manier ki to make sure to pran li, be to kodifie li dan relizion la, kouma enn zour karem. Be, get seki komin dan tou bann liv relizion, ouswa tou bann relizion, se bann karem ki nou fer. E sa bann karem la, si to conceptualize li dan term eropeen, li vinn fasting. To zis to pe detoxifie to lekor. Kifer ofet to detoxifie to lekor? Se to pena rezistans dan to mem, to santi twa pli bien dan to mem, ek to peaceful, gogo. Sa ki bann liv relizion montre twa. Li pa koumadir, "Ey, get sa, to bizin manz poul, pwason pandan 40 zour, sipa ki, sa se to karem." Seki to bizin realize, se to pe give up something to mari kontan fer, pou ki twa to kone ki, koumadir, "Oh, mo pa sipoze ena atasman avek nanye dan sa lemond la, parski that's the way towards maybe enlightenment." Sa ki, koumadir, kan bann liv la pe montre mwa, sa se semin ki mo bizin kav pe pran, ki mo kav atase ar li, me mo bizin kav detase osi avek li. Anfet, plis ki sa, mwa, mo ti pou dir personelman, ki li mem pa semin towards enlightenment. Parski enlightenment, se enn zafer ki bien difisil gagne sa. Me li enn fason viv ki fer ki to kav at peace kan to pa enlightened. Parski, wi, mo pa kone si mo vinn Bouda, mwa. To kone, to konpran ki mo dir twa, koumadir, e Bouda so mesaz. Mo pa kone ki tou Boudis panse, me Bouda so mesaz, ti toultan, to bizin vinn kouma, to bizin vinn mwa. Mo pa, pena nanye spesial ar mwa. Mo'nn medite boukou, mo'nn reflesi lor la boukou, mo'nn depriv momem de boukou zafer. Anfet, Bouda so paf, koumadir, kan to rod zistwar Siddhartha Gautam, ki dimoun apel Bouda, Siddhartha Gautam, li ti elve enn prins, li ti ena tro boukou, li pa'nn trouv enlightenment atraver sa. Li sove depi so kingdom, li'nn fors limem vinn homeless, li'nn trouve ki pa sa ki donn twa enlightenment. Apre, li'nn realize, be, ofet, se balance ki donn twa enlightenment. Se si to kapav viv dan lemond la, me touzour pa atase ar li. Me ankor enn fwa, li touzour vinn depi, pa li touzour vinn depi, me li enn eko lide indou Maya. To'nn tann sa lide la? To kone? Non, rakont mwa enpe plis lor la. Maya, se lide indou ki dir twa ki tou seki nou pe viv, se enn ilizion. Ok. Korek? Be, mwa, antan ki siantis, antan ki mo'nn etidie ekstansivman lor lemond, li enn ilizion, anfet. Parski tou seki to trouve, kouma to pe trouv lemond la, pa koumsa ki li ete. Lemond, se enn, atann, les enn fason bon explike. Nou met li koumsa. To kone, tan ki pena mo pou enn kouler dan enn langaz, bann dimoun la pa trouv sa kouler la. Ok. Dernie kouler pou to be invented dan any language, se normalman kouler ble. Ena boukou dimoun dan lemond ki pa diferansie, disting kouler ble depi bann lezot kouler ki ena nom. Kan enn kouler, wi, lemond dan ki to pe viv, ki to trouve la, se enn similasion, ha. Me pa enn similasion kouma dimoun dir twa, kouma dir lemond enn similasion. Non, non. Se enn similasion ki to servo pe render pou ki li konpran lemond. Ok. Parski lemond, telman boukou informasion ki pe arive toultan, useful. To pa kapav fer nanye, to pa kapav act lor sa informasion la, ena tro boukou. Si to ti pran, kouma dir, ki tou bann atoms dan tou zafer ti pe fer, si to ti pe actually trouv lemond kouma li ete, be, tou to letan ti pou pas zis dan trouve. Donk, to servo filter bann zafer e kre enn alisinasion, kouma dir, anfet. Donk, li kre enn similasion dan to latet ki enn model de seki to pe trouve dan lemond. Se akoz sa ki ena dimoun, zame to'nn trouv kikenn ki, kouma dir, mo pa kone, nou koz enn sitiasion ki dimoun inn deza trouve, ki ena enn kamarad ki so fam pe tronp li, mam la pe trouv zafer la pe arive devan so lizie, me li pa pe trouv li. E li deza arive, ha? E li pa pe trouv li. Li vremem zis pa pe trouv li, parski dan so konsepsion lemond, sa pa posib. E kouma li realize ki sa vre, so konsepsion lemond net inn kraze. Wey. E vremem? E se parski so konsepsion lemond net inn kraze, li ti pe viv dan enn similasion, dan enn lemond kot sa pa ti posib. Ek lerla, enn kou, the dragon of chaos inn vini, inn dir li, non, anfet, li posib. Ey, sa zafer la, vre. Parski mwa, mo'nn viv enn zafer, anfin, pa parey, me mwa osi mo'nn face bann zafer kot mo'nn ignore, kot kouma, mo'nn ignore the dragon of chaos, ouswa enn zafer ki, we, li enn posibilite osi. We. Be to vinn delusional, me di moman kan to trouv, kan to vremem, kan sa glas la nek break. Lemond sanze. Lemond sanze an plas, ek li sanze sitan vit kot to santi, koumadir, to vant pe fer mal, koumadir, ah, koukou, tro difisil pou tini, alour, pa sa douler la. Me we. Me, anfet, nou met li koumsa. Tou seki to, aster seki nou kone ar lasians, seki tou lexperyans ki to gagne, to pe resanti li isi. Be, tou to bann sans, anfet, se zis bann sensor, ha. Koumadir enn sensor, si to ti get input ek output, koumadir si to ti get output to bann sensors, li zis enn signal elektrik, li. To servo, li pe pran tou sa bann signal elektrik la, anfin, to servo, mo ve dir to servo. We, zeneralman to servo ki fer. Li pe pran tou sa bann signal elektrik la, li pe weave, li pe build enn coherent picture atraver sa. Sa coherent picture ki li build atraver sa la, li pou build sa picture la depandan lor to bann belief ek lor to bann values. Donk, si to ti ena enn belief ek li'nn kase, to coherent picture lemond inn kase. Donk, to oblize, kouma to vi lemond net kapav sanze. E, get, par exanp, mo pa kone si ena enn, mo pa kone si dan Triolet ena bann plas rough, koumadir, bann plas vreman rough. Me avan to kone ki plas la enn plas rough, to pa remark enn kokote apropo lefe ki li rough. We. To zis trouv li kouma enn landrwa dan Triolet, twa, to koumadir, we, enn plas normal dan Triolet. Me apre, kikenn inn dir twa, e, sa baz la, ena enn baz rough, hein. Sa kout to koumans laba, to trouv tou zafer ki fer baz la vinn pli rough. We. Se parski to bann filters, lontan, pa ti ena enn belief ki ti pou fer twa filtre pou to trouv sa bann informasion la, anfet. Me enn fwa ki to'nn gagn sa, ki to'nn gagn enn belief depi kikenn, to servo pou esansielman rod informasion pou support sa belief la. We. Donk, ena enn ta informasion ki to pa ti pe trouve avan ki to koumans trouve. Definitivman. Ey, live la pe al fini dan 1 minit. Ek sipozeman, seki pli komik, zordi so podcast sipoze enn book club de mwa, mo pa. We, we, mo kone, mo kone. Ek pandan 1 er tan, nou'nn koz zis tou zafer, apar zafer ki nou sipoze fer. To kone, Kawe. Mouni? Wi. Fini sa la, nou fer book club. We, nou fer book club la, mo fini sa la, me sa li mari komik parski koumsa toultan mwa ek twa nou ti ete. Wi, man. Kan nou koumans dialog la, nou al dan zis tou realm of life. We, we. Mo pe pans tout letan, mwa, e, mo krwar nou bizin koz lor liv la. Me, mo krwar sa vibe la, vibe la ti bon, frer. Me we, mwa osi parey. Me ale, mo tengn sa la, mo fer enn nouvo la. Ale, korek. Ale, mo vini la. Mo panse enn bann zafer ki pli komik, ofet. Se, to kone ti ena enn zafer pou koze, me to koz lezot zafer, ek vibe la sitan bon, ek to zis pa kas latet, ofet. Christian, to bien? Ki pe dir, Darcy, to bien? Nou fer book club la, la pa kas latet, me ena enn topik, anfin, mo'nn lir bann liv mari interesan. Mo pou sey koz lor sa zordi. Sirtou lor enn liv ki mo pe lir. Keshav Lautan. Lautan? Lautan? Bon, ni mwa. Ki pe dir, serye? Darcy, hello. Darcy, to dir mwa hello. Ti pou serye, se mwa ki atann to lavwa la. Genre, ti bizin ena, kan to fer live, kan dimoun pe komant enn zafer, to actually tann dan so lavwa. Sa ti pou enn teknolozi mari serye. Mo ti pou ezit. Actually, li lor enn liv ki nou apel Notes on a Nervous Planet by Matt Haig, ki actually mo'nn lir an enn semenn ase pou lir liv la. We, enn semenn ase pou lir liv la. Me plito, kouma dir, enn liv, atann, Mo met BDSM lor zafer la. Kifer pe pran, ale, ok. Wey. Wey. Savedir, seki mari interesan lor sa liv la, ek, anfin, mwa, seki, mwa, mo fason mo ti pou fer enn book club, se toultan koz lor pros and cons enn liv. Parski li pa fer sans ke, koumadir, wey, ke ena bann dimoun zot lir bann liv, zot dir, "Eh, liv la extra, mari serye." Mwa, sel zafer kot mo ete aster dan mo lavi, koumadir, mo lir bann liv ki'nn actually fer mari boukou sikse, ek dimoun inn konn zot lir li, zot donn hype liv la plis pou mwa. Me kan mo lir liv la, mo ti koumadir, ok, liv la. To konpran? Li pa koumadir enn leson. Most of the books, man, ena zis fillers. Wey, mo panse enn bon plas mo rantre. Wey. Non, mo dakor twa. Mari dakor twa, trankil. Zot pe repackage mem idea, zot. Me zot pe, wi, zot pe fer li vinn enn, zot pe zis sanz de trwa mo, fer li paret pli zoli, fer li sound pli zoli. Me zot pe zis ase pou ki, koumadir, zot pa Wey, me, anfin, kot mo ete aster la lir mo liv. Lontan kan mo ti pe lir enn liv, mo ti koumadir, "Hey, this is a great book." To konpran? Me aster kan mo lir enn liv, li koumadir, toultan mo dir pros and cons enn book. Tou zafer ofet. Mo panse se sa ofet. Aster, seki mwa mo panse mo'nn grandi as a person, se mo toultan kan mo get enn zafer, kan mo lir enn zafer, mo rod sa balans ant bon ek pa bon la. Lerla mo ziz liv la. Wey. Zame koumadir mo dir enn dimoun, zame koumadir mo dir enn dimoun, "Eh, al lir sa liv la, sa liv la pou sanz to lavi, tel zafer." Eh, ena liv 12 Rules for Life, kouz. Non, ena liv koumsa, mwa pou dir twa non, me ena bann liv ki, laplipar liv, mwa pou dir pena bann liv ki koumadir, oh, bien, twa pou resi tire much cons about it. To pe konpran? Me ena bann liv kot, anfin, trwa kar liv dan lemond, kot ena zis pros and cons. Dimoun anvi ekrir liv parski zot anvi ekrir liv, ek zot ena, zot kapav ekrir liv. Zot ena letan. Lemond. Wey, to ena letan ekrir liv, to anvi ekrir liv, to anvi dimoun konn twa par, it depends if the book speaks to you. Definitivman, be, sa se enn bann zafer ki'nn vreman catch mo attention. Si to lir enn liv lor enn topik ki actually pe fatig twa, to pou trouve liv la pe rezone avek twa plis. Obviously, wey. Me, and the values you believe in, biensir, biensir, seki to pe dir, mari, mari vre, so short stories, mo pa tro kone. Wey, mo pe dir, mo pa kone kouma Darshi, Darshi, apel Darshi. Hein? Li apel Darshi, Darshi. Wey, Darshi. Me se osi lefet ki bizin enn kestionnman lor kifer liv la inn koz ar twa, kouma Mini pe dir. Kan enn liv koz ar twa ek to lir liv la, to pa kapav zis, wey, Darshi. To pa kapav zis, kouma dir, anfin, to kapav, li totalman posib, to gagn drwa zis lir liv la ek dir, wey, liv la inn koz ar mwa ek mo mari kontan liv la, se pa fete. Me panse ki li fer twa aprann telman boukou plis lor tomem, si to demann tomem kifer liv la inn koz ar twa, otan ki li inn koz ar twa. Be, mo ti pe actually struggle avek sey fer social media healthy pou mwa. Parski definitivman kot nou ete zordi, pou mwa, mo trouv parey ena zis fillers lor Instagram. Bann dimoun zot zis poste aster zis pou vinn lao dan algorithm. Ek mo pa kritik zot pou sa. To pe konpran, si to anvi vinn, si to anvi to paz res on the top always dan algorithm, to poste pli souvan. Wey. Ek li totalman, mo totalman korek avek sa. E eski ena fillers dan zafer la? Mostly. Mostly, ek maybe kapav bann fillers la pa rezone avek twa, to pe konpran? Me se sa ofet ki mwa, mo trouv mwa enn dimoun ki, kouma dir, get sa. Aster kan mo pe servi mo Instagram, mo pa kas latet si lor mo paz, lor mo paz mem kouma mo ena, mo anvi poste enn meme ki mwa mo trouv funny, mo poste li. Mo pa kas latet si pa mo'nn pran sa depi enn lot mam. Si mo'nn actually pran sa depi enn mam ek li ti ena so kredi, so sa mo pou tag li, mo pou donn li so kredi. Wey. Ek, me selman mwa, li kouma dir, aster, mo pa anvi mo Instagram vinn kouma dir, oh, this is my yearbook ki mo'nn fer dan tou mo lane mo ti lor Instagram, gete kouma mo'nn grandi, mo pa ti ena tro boukou seve, mo'nn gagn seve, mo pa ti tro zoli, mo'nn vinn zoli. To pe konpran? Kan to filter down. Li pa, mo pa le sa kokot la lor mo Instagram. Mo anvi, koumadir, mo pe anvi, koumadir, nepli ena sa mantalite kot, koumadir, ey, to Instagram, to fitness, to enn fitness guy, twa, poste zis zafer fitness, to pa gagn drwa poste nanye. Apar sa la, mo dir kouma be, lerla, sak fwa kan mo dir sa, mo mazinn enn sel sante, Who Says, John Mayer, Who Says I Can't Get Stoned. Telephone. Wey, lerla mo dir, Ah, lerla mo dir kouma, e be, kokot, kifer mo pe kas latet otan avek ki limaz mo pe prozete dan lemond. Tan ki mwa mo pe have fun avek li, wey, it's fine. Seki to dir inn hit a nerve la, anfet. Mo fek pans sa, se nou zenerasion ki nou esey prozet limaz plis ki ninport ki lot zenerasion. Koumadir, tou dimoun ki mo kone ki enn tigit pli vie ki nou, koumadir, mo pe dir twa. Dizon, bann dimoun ki pa vreman inn konn social media. Me zot boukou pli akseptan de kisannla zot ete. Zot kone kisannla zot ete, zot konn zot defo, zot kone, koumadir, mo konn, par exanp, anfin, mo pa panse, parski mo pa bien vie, donk li enn zenerasion konpletman diferan kot, koumadir, self-awareness la enn ti diferan, me mo pe rod dir, koumadir, wey, enn dimoun so karantenn, to ve dir mwa, karantenn. Karantenn, koumadir, li kone li ankoler inpe vit, li kone li sesi, li kone li sela, me li pa pou sey pretann ki pa li sa. To konpran ki mo pe dir? Li kone li sa. Me nou, nou zenerasion, tou dimoun sey pretann ki li parfe, on va dire. Tou dimoun, wey, pe sey montre zimaz. Be, sa, mo ti pe struggle avek sa inpe, parski mo pe anvi grandi mo podcast, ofe. The intent, se, ey, mo anvi mo bann podcast reach inpe pli boukou dimoun, me mo zis pa ready, mo zis pa trouv li organically healthy pou mwa poste enn ta fillers ki mo pa believe in, poste enn ta kokot foto ki mo pa krwar ladan, ek zis engage mwa otan pou, koumadir, mo pe vann mo mem, ofe, in a way, pou mo reach kikenn. Se, mo anvi, koumadir, get sa, si li pe reach kikenn kokot, mo happy. Konbien dimoun pe get mo kokot, mo happy. Eski, non, ki zafer? Dimoun pe get to kokot tou, to happy. Ey. Sa, ey, sorry, to met mwa on the spot, Falou, mama. Non. Se twa, wi, zis pran sa. Pa boukou dimoun inn get mo kokot, me wey. Me wey. Me konbien dimoun gete, to happy, to pa pe, koumadir, to pe galoup deryer validasyon. Mo pa ete kouma lontan. To pe konpran? Wey. Be, li, dan mo latet, kan mo'nn lir sa liv la, mo dir kouma, let's give it a try. Zame mo'nn lir enn liv, kan, koumadir, mo ti pe actually pe pans enn zafer, be les mo lir enn liv lor sa zafer la. Lerla, out of nowhere, ti ena Kanal A2, savedir ti ena promosion lor bann audiobooks. Mo dir, korek, audiobooks inn vinn sorti 10 dolar, inn vinn 7 dolar. Mo koumadir, ey, wey, ok. Mo'nn kas enn poz, mo'nn aste senk liv. Kouma, parski mwa ti aste at least 30 dolar liv par mwa. Korek, be mo'nn kas enn poz, mo'nn aste senk, mo'nn gagn deal, mo'nn aste senk. No charge, no interest, wey. Pans, si to pe aste mem 30 dolar liv par mwa, to pa'nn pans pran pack 12 liv pou 67 dolar ki Audible fer? Mo pa kone lor deal la, me li bon, to donn mwa. La, swadizan, se enn yearly membership sa. Me to kapav, koumadir, kouma to aste li, to gagn 12 credits pou to aste 12 liv, anfet. Ale, wey, be les mwa sanz mo subscription taler. Wey. Me li bon, to donn mwa zafer la. Wey, me, wey, nou pe koz lor, aster mo'nn trouv Notes of a Nervous World, Notes on a Nervous Planet by Matt Haig. Seki mwa mo'nn trouve, the prose of the book, li koz depi so experyans. Ek from his experience, li ti enn dimoun ki mari fucked up, ki nek trap, li ena phone addiction. Korek? Mam la ena phone addiction, li'nn actually pran letan research komie phone addiction, komie to telefonn afekte to daily life, to mental health, to physical health. Ek ena bann sapit ladan ki mo'nn actually happy, mem si 2, 3 minit. Li kouma dir 5, 6 paz, so sapit parfwa. Se ena bann sapit ki apel A Feeling Is Not Your Face. A Feeling Is Not Your Face, li kouma dir, li describe sa as Instagram ena full, it's full with unhappy beauties. Dimoun ki nek poste zot zoli, dimoun ki nek anvi zot vinn zoli, me pa bliye ki a feeling is not your face. Sa inn actually fer mwa realiz boukou zafer. Wi, pwisan, sa fason li met li la. Mem to kone twa, me li met li dan enn fraz boukou pli sinp ek li deep. Parski lezordi zour kot nou ete, nou relie boukou zafer avek nou aspe fizik, kouma nou trouve, rather than kouma nou pe feel vreman. Get enn kote ki fer mo kontan swiv bann, mo kontan abiy bien, ek enn kote ki fer mo kontan pa abiy bien si. Get dimoun koz lor, e, fanny packs fer twa paret pilon. E, gogo, to kone komie zafer mo kapav mete dan enn fanny pack. Mo pa inn servi fanny pack antie so lavi. Mo'nn toultan pran li sar li, me, e, gogo, zafer la mari itil, sirtou pou enn zom. Dan plas mo pou servi enn gro sak, mo ena enn fanny pack. Gard tou mo bann zafer. 100%. Me eski li fer twa paret zoli an appearance? Li, not really. Me azordi zour, to trouv dimoun pe met fanny packs, kouma dir, sintir loto. Wi. Mo trouve sa. Bann Korean pe met bann linz inpe baggy, baggy, zot met sa fanny pack la devan, sipa Supreme, sipa ki gogo. Me mo dir kouma, e, to ena E ta laans de ta pilon ki to pe vinn fer. Pa zis sa, pa zis sa, li kouma dir, mo'nn realize ki, ofet, toultan antie mo lavi, san mo realize, mo'nn kontan abiy colour coordinated, kouma dir, avek seki ale avek mo lapo, seki fer mwa paret pli zoli, mo kontan. Mo pa enn dimoun ki, kouma dir, mo sa kalite dimoun la. Mo abiye, mo swazir kouler ki ale ar mwa, mo pou abiye, mo pou sorti, me selman mo pou toultan, comfort pou toultan premie zafer pou mwa. Si mo pa konfortab met enn linz, mo pa pou met gogot la, zame. Wi. To pe konpran? Comfort vini, lerla li vinn inpe lor kouler, tan ki li pli sinp li kav, pli mo happy. Mo pa met excess jewelry, mo pa met excess nothing. Mo kontan just the bare minimum, kouver. Clothing normalman so purpose sete zis kouver to junk. Korek? Avek letan, dimoun inn devlop t-shirt, inn devlop pantalon. Normalman, enn slip ti sipoze ase. To pe konpran? Me apre, ti vinn fre, la tou pou bizin, kouma dir. The sole purpose of clothing, ti kouver to pake, pou to pa gagn fre, pou ki to devlop ase warmth. Be, zordi zour kot to trouve, dimoun met excess linz pou nanye, gogo. Zis pou kapav enn foto la dan enn Starbucks, sa ki pou fer zot paret cool. E, to pe dir, wi, dimoun met excess linz parski layering fashionable, man. Ay, la. Me mwa pe dir kouma dir li pa bon. E, sakenn, si to pe kontan fer li, fer li, me sa se enn bann zafer ki inn actually fer mwa realize ki, wi, sa fraz la actually is a very good sentence. A feeling is not your face. Wi. That one hit home. Be, lerla ti pe koz inpe lor phone fears, lor internet anxiety, kot kouma dir sak fwa to, ena bann studies ki'nn deroule, kot kouma dir bann, a sak fwa to panse to portab pe vibre, me li pa pe vreman vibre. E, kouzin! To pe konpran? Ti mo plis lor la, parski to kone kawe, si ena bann studies ki'nn deroule. Mo nepli egziste lontan. Ta, mo ti pe, mo literalman pe santi mo portab pe vibre dan mo pos, mo koumans, apre to vinn dir mwa nou pa viv dan enn ilizion. E, gogo, mwa osi mo'nn remark enn ta fwa, li kouma dir to expect enn kikenn, e, to pe dir, ah, kouma koz vibrasion, to portab vibre, gogo. Mo portab libre pou dir mwa ena boukou batri reste la. Sa ki inn arive la. Konbien batri to ena? Atann. Mo ena enn lot portab, mo kapav servi la. Mo met enn lot portab charge taler la. Mo kapav kit sa live la, revini tou la. Zis enn lot portab. Oh, ale, ale, be korek. Mo pa pou kas latet avek sa. Be wey, li koz inpe lor phone fears avek internet anxiety. Kot koumadir, touletan li ti pe worry about ki zafer li pou koze. Ek Twitter, se enn bann plas ki actually fer li realize ki li pe tro kas latet ek seki dimoun pe dir li. Parski Twitter se instant feedback depi tou dimoun. Mwa, dan mo lavi, zame mo servi Twitter. Mo pa'nn kas latet zame avek tweet, parski mo zis pa enn status kind of person, mo plito enn, mo kontan tir foto, me mo kontan rakont, koumadir, ki zafer ena dan mo latet si ansam ek foto la, to pe konpran? Li pa koumadir, mo pou tir enn foto mo tonkin, apre mo pou mete, sipa, "Keep your friends close but enemies closer." Whatever bullshit quote ki to trouve partou lor Instagram. To pe konpran? Pa, "Stay fit." Apre mo met enn foto mo fes. Li pa vreman seki mo panse. Kan mo met enn foto mo fes, mo nek met enn emoji enn poum, met mo lizie laba, korek, fini. Zot tou konpran, wey, wey, mat mo fes. Me zordi zour li, koumadir, bann dimoun pou met ninport ki foto, kot zot pe objectify zot mem. Me zot pe met enn mari deep quote dan zot description. Ek mo pa tro dakor ek mo dakor osi, parski mo kone li attention grabbing. Aster kan dimoun inn trouv to foto, wi, li objectifying, me aster, oh, to pe ker al lir so caption. Ok, in that sense, to pe konpran ki mo pe dir twa? Li pa totalman fo. In that way, to kapav pe koz enn zafer mari serye dan to caption, me li komik lafason to pe fer li pou fer mesaz pase. Wey. In that way, li'nn koz inpe lor sa. Lor kote phone fears la, actually, mwa, mo'nn koumans realize kan mo ti fek gagn mo portab, a sak fwa mo portab ti pe vibre, mo ti pe dir, "Eh, enn kikenn sonn mwa, enn kikenn mesaz mwa." Me kan mo get mo portab, zame ti ena notifikasion. Ek zame li'nn vibre. Me toultan dan mo pos, mo ti panse li pe vibre. Wey. Me li zis bann ilizion ek bann studies inn prouve, ofe, ena bann studies ou la, ki dir twa ki actually to pe develop bann stages of phone addiction. Eh, me, brit sa, mo ti ena 15 an kan sa ti pe ariv mwa, man. Me, problem la. Be wey, be nou dan enn zenerasion ki nou konn portab ek nou konn social media mari boner. Pli avan nou krwasans, nou vre krwasans as people. To pe konpran? Wey, wey, wey. Aster to pe dir, be, zanfan ki konn li pli boner ki nou tou. Eh, man, azordi zour kan zanfan, ninport ki laz, parfwa demann mwa ninport ki kestion, eh, mo trouv sa bann dimoun la, zot poz bann kestion ki definitivman pa dan zot age category, to ti pou demann, to ti pou koz sa. Me, eh, sa mem lemond nou pe viv zordi, to pe konpran? To pa kapav deny the fact ki, koumadir, oh, this is what the world is right now. This is what you're dealing with. Me nou bizin rod enn fason kot, koumadir, get sa, eh, enn ti gogot lekran pa bizin define to lavi, pilon. Li bon to kapav stay in touch, li mari serye tou, me si to zet portab la enn zour dan to lili, to pa pou mor, pilon. To pa servi portab la enn zour antie, to pa pou mor. Si to enn tirwar lakaz kot to ategn, to al viv, to al viv. To pa pou mor. To, gogot, kit to portab enn zour, al travay, to retourne, kan to retourne lakaz, to servi portab la. Kwake, to pou korek twa. To pa pou mor, to pa pou gagn tik, to pa pou gagn seizure, to pa pou gagn gogot, pa bizin CBD oil pou met dan lipie, sipa ki gogot, sipa, CBD oil pou met dan lipie. Wey, CBD oil dan lipie, sipa ki, seki to trouve zordi zour. Me, wey, me li'nn koz inpe lor sa, ek li, from his standpoint, li ti enn dimoun ki, man, li ti vreman phone addict. Be, samem dan lemond nou pe viv, ek ena enn konsep ladan ki li dir, boukou dimoun pa rod kit social media, parski nou ena enn fear of missing out. To pe konpran, enn fear of nou pou rat kiksoz. Ena enn zafer mari inportan, ena bann knowledge laba ki mo pa pou kapav pa sezi li toultan. To pe konpran? Li, koumadir, Li koumadir enn trezor ki to pa kone li laba. Li koumadir One Piece, to pa kone si pa zafer la existe ou pa, me dimoun anvi zafer la. Wi. To pe konpran? Wi, li koz lor fear of missing out, wi. Essentially, FOMO, FOMO. Mo apel li FOMO, mwa, parski fear of missing out. FOMO. Wi, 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 ale. Me, essentially, se mwa. Li pa enn fos panse, sa. Parski si vremem to kontrol to feed, si to enn dimoun, koumadir, kouma enn zafer pase lor to feed ki to pa dakor, mo pa dir to pa dakor, ki to trouv sa, to koumadir, kifer mo ankor pe trouv sa lor mo feed, to unfollow. To unfriend, to unfollow. Si, koumadir, toulezour to trouv enn dimoun pe share enn bann zafer depresif, to koumadir, come on. Ou konn ariv enn ler pou mo unfollow twa la. Bon, come on, otan pou mwa. Me to bann post pa bon pou mo latet. Mo pa gagn konpran kifer dimoun, zot panse li pa healthy pou zot, pou zot fer, koumadir pou pran kontrol to prop mental health. Ay la, pa to swazir ki fim to gete. Ena enn fim lor televizion, to pa kontan fim la. Ena televizion la, non? Wi, swa san senn, gogo. Swa san senn, ay la, swa to san senn. Si pena senn, to tegn televizion, to ena lot zafer pou fer, man. Donk, wi. Tene, li pa, li parey kouma pa mazik, sa. Be, parey, li vinn lor balans. Get to ekout enn sante, to mari kontan sante la, to ekout li toulezour pandan 4 zour, to ekout zis sa mem gogo. Lor sinkiem zour, to deteste gogo la, to pa anvi tann gogo la, aster. Malgre to kone enn bon sante. Wi. Be li sa, tou zafer to excessively, kan to fer li excessivman, li vinn detrimental pou tomem, gogo. To bizin ena sa balans la, lerla li vinn lor tou zafer, gogo. Mem to pe ekout enn lamizik, to ekout li, ekout li, to rod to balans, apre to pa hate on it, apre enn lepok. Wi. Mo ti ena sa lespri. Wi. Donn mwa enn segonn, mo sorti, mo revini la, mo, ale, sanz to portab, mo koz inpe ek bann manm ki ankor la la. Wi. Ale. Wi, ki pe dir, wi, Krishnan, inn koz lor fear of missing out. Wi, definitivman, inn koz lor fear of missing out. Be se sa, ofet, se enn bann rezon ki fer mo pa'nn sorti lor social media. Zame. Me lane dernie, mo ti koumadir, this is actually taking a toll dan mo mental health. Mo sorti lib dan mama la. To pe konpran? Atann. E, fini rantre tou, e, mari rapid. Mari rapid, apele sa, man. Hein? Finalman, request tou. Mo fer ape connect. Atann, atann, li connect. E, to mari rapid, e? E, kouzin, lot portab la ti dan mo lot lame, frer. Se kwa, twa? La, se sa dan lot lasam, mo pa ki la, kouma kone to. Non, non. Fini avan mo dir twa mo pou sorti, mo ti fini pran li tou, mwa. Wi. Be, seki manm la inn koze, inn koz inpe lor sa, apre li mete, anfin, li koz inpe, hein, get kot mo dir twa li koz fillers. Liv la se Notes on a Nervous World. Li koz boukou, li sipoze koz lor plis social media, me li koze, kouma dir, aster, kouma nou bizin view work ek think about time. Ki, mwa, enn kote, mo ti kouma dir, li pa vreman rant dan kontex sa liv la, parski sa liv la ti pe pran enn direksion kot to kone li la, me enn sel kou, kouma sapit la vini, li vinn la, li vinn la, li vinn la. Apre, li revini. Apre, inn koz social media, oh, twa, apre, li sey vann twa so relizion, kouma dir, esansielman. Be wi, be, enn bann cons sa liv la, mo pa dir zot li pa enn move liv pou lir, li enn bon liv pou lir, once in a while, just for reminders, ki bann zafer nosif social media kapav amenn dan zot lavi. Me, pa kouma dir dwell on it, parski enn zafer dimoun bizin realize. To kapav viv san social media, to kapav servi social media pou konekte ar dimoun, li depan twa kouma to pe fer li fun pou twa mem. Me kouma to trouve zafer la pe vinn inpe tro boukou, e, sorti, gogout. To konpran, to pa atase gogout la. To identity pa atase avek enn trik dizital ki si enn mass flood. Se pa ki, nou perdi tou gogout. Pa pou kone kot pou al tir sa bann zafer la, la, gogout. Database la, eski pou la mem, pa lor mama. Database la, dapre lot pa pou la, kot kouran pou prodwir? Me li fer twa panse, se enn bann rezon aster ki fer mo nepli pans digital much kot koumadir, get lontan kouma dir, ah we, nou get enn liv, bann la pe koup pie pou sa kokout la. Mo bizin, nou sey al lor li inpe digital, me la, kouma mazinn digital, mo dir, we, be, to pe bril pie, de tout fason, pou prodwir kokout lelektrisite la, to pe bril kol, ki mem kokout ki koup enn pie, to fer enn liv. We, pa koumadir, tou to lenerzi sorti solar ouswa hydroélectrique, se pa ki ete. We, tousala, se, anfin, mwa, mo trouve ki nou pe ale ver sa renewable energy la, me se zis bann gimmick. Se koumadir, once in a while, nou lev sa koze la ki, we, nou ena opsion la, me personn pa vreman met li an plas. To pe konpran ki mo pe dir twa? Se parski ena inertia, ena, to kone, ayo, mo koz lor la, parski mo koz lor la. Koz lor la, koz lor la. Nou donn corporations mem drwa ki dimoun. Corporations ena drwa aste later, own later. Corporations ena drwa fer lobbying, koumadir, corporations, ofet, be, enn korporasion, a linstar de enn dimoun, li, to pa kapav negosie ar li, parski pa enn dimoun sa. Li pena okenn implicit moralite. Ek so sel purpose, sirtou si li enn gro korporasion ki ena shareholders, se maximize dividends pou so shareholder. Se so sel responsabilite antan ki enn konpagni. Me li enn obze danzere, sa. To donn enn zafer koumsa mem drwa ki dimoun. Koumadir, anfin, to les sa own later, to les sa aste later, own later, kouma dimoun aste later, own later, be, li pa pou enn konglomera koumsa, enn entity koumsa, pa pou ena mem konsiderasion pou ninport ki ete ki enn dimoun. E koumadir, si demin to ena enn boug dan to landrwa, dizon, li pe, pa mwa, li pe bril salte, pa ki ete. To al koz ar boug la, to dir li, "E man, to kone, nou pe gagn bann siklonn dan pins resaman, tanperatir pe monte, al lamer, to gete, to mank 3 met laplaz, ki kan mo ti tipti ti ena, ha." La pou dir twa, we, to kone vre, to pou dir li, be, aret bril plastik deor, pi. Bann la pou koumadir, kav, we, li kav pou ekout twa, kav premie fwa to pou dir li, pa pou ekout twa. Deziem fwa to pou dir li, pa pou ekout twa. Me apre, kav li pou sanze, kav li, to kav rezone ek enn dimoun. Kouma eski to rezonn avek enn faceless entity? Avek enn dimoun ki to pa kav, koumadir, get li dan so blan lizie koz ar li. Akoz sa mo panse ekolozi, koumadir, ena telman problem. Se parski to pa kav get sa bann konpagni la, la. Wi, kav ena enn dimoun alatet ki CEO konpagni la, se pa ki ete. Me li, so saler, ankor enn fwa, pou so saler done a li par so konpagni. Saler done a li pou ki li maximize profit so bann shareholders. To kapav koz ar sa dimoun la. Me si dimoun la pe aret maximize profits, be, bann la pou fire li pou rod enn lot CEO. Konpagni la, as an entity, pou fire li pou rod enn lot CEO. We, li dialog ki mo aprann dan zis tou business course. Mo panse zot aprann, ha, the business of business is business. 100 %. Se zis profi, sa mem sel purpose enn business. Li pa kouma enn ti business ki run par enn dimoun. Get si demin, kouma enn business dan landrwa kot twa, ale, li pe fer noise pollution, par exanp. Enn group dimoun depi dan to landrwa kav al get dimoun la, dir, "E, to kav bes volim la enn tigit. To kav sesi, sela." Me normalman, kan to al koz ek enn dimoun, si to koz ar li bien, koumadir, to tret li koumadir li enn dimoun, li pou ekout twa. Ouswa, omwin, li pou port atansion a twa ase pou ki li deside, se pa li pou ekout twa, ouswa li pou fer so pilon. To konpran ki mo dir twa, koumadir, se pa li pou anvi fer sa. Se pa ki, e kouma, to pa kav fer sa enn konpagni. Pa kav get li, to pa kav get enn dimoun dan so blan lizie, dir, "E, tou dimoun isi pa pe kontan ki to pe fer la, man." Mem si vremem trwa kar dimoun lor later, koumadir, pa pe kontan seki bann konpagni pe fer ar nou lemond, sesi, sela. Me, Be, enn zafer selman, enn zafer mo ti pou leve la, get nou koz boukou lor ti biznes. Man, enn selebrite larg enn prodwi, kout twa mari ser, to kav peye to prop fami ou enn kamarad ki to kone inn koumans enn biznes, to pa advertise li, to pa mem fer enn, kouma dir sa? Kouma dir sa, koukou? Mouth marketing? Non. Word of mouth. Word of mouth, word of mouth marketing. Me li koz boukou lor twa as a person, parski to prefer market enn dimoun ki to pa kone, ki to'nn trouve ki tou dimoun fat, me to pa kone ki fer. Wi. Anfin, to kind of kone, me to pa kone vremem ki fer. Si to vreman realiz enn lavi enn selebrite, enn mam ki'nn fer enn fim, li kouma dir, e, li'nn zwe, li'nn fer rol la mari bien. Me eski sa ve dir enn mari bon dimoun? To pe konpran? Me kan to get tou bann skandal ki pe sorti Hollywood la, pa neseserman, hein? E, mwa, mo dir, sa se zis enn fason, kouma dir, pou divert nou lespri. Moris mem, ta zafer kouma deroule. Moris, be, parey, nou ti pe koz sa, mo krwar dernie fwa, non? Kot, kouma dir, enn lepok ti ena enn ta skandal, enn sel kou, enn, kouma dir, enn zanr album fim porno inn sorti sak semenn, ti pe gagn enn album, enn nouvo sante. To pe konpran, kouma dir, enn album pe tire sak semenn, pe tire, sakenn pe tir enn so prop album. 2009, 2010 sa, si mo pa tronpe. 2009, 2010, ti ena enn, avek ti ena enn dezan de sela, mo krwar Gat, sipa ki, anfin. Ah, lepok Gat, wi, wi, wi. E, to pe dir, ah, lepok Gat, sa fam la ti pe, anfin, mo pa konn fam la so nom, me mo kone fam la ti pe al LSR. Korek. Be mo mama inn trouv sa tifi la dan ki leta li ti ete, kan sa zafer Gat la ti arive, kot li exploze dan social media. Sa tifi la ena 13 an, li'nn actually pans swiside. She was suicidal. Komie bann mesaz li'nn gagne, mem kan so video. Wi, sa video la ti 13 an. Sa tifi la ti enn zanfan 13 an, 14 an. To pe konpran, lot mam la, mo panse enn dimoun 16, 17, enn zafer koumsa, mo pa kone mwa pou lans rimer, me sa fam la ti actually, ti pe al swiside dan lekol mem, landime kan sa zafer inn exploze. Mazinn zot, lemond zordi zour social media pini twa harshly. Man, enn dimoun la gogo, dimoun fer erer. Twa to pe kritik dimoun la akoz inn fer sa. Zot tou pe koze kouma dir zame zot inn fer homemade porn gogo. E, falou, man. Redir, redir. Zot tou pe koze kouma dir personn zame inn fer homemade porn gogo. E, pouse inpe ou. Ah, me se pandan mazorite mo lavi, mwa. Mo pe dir ta, non, mo pe dir ta kouma dir homemade porn. Pa homemade porn kouma bann la inn fer, me zanr, zame to inn avoy enn nude. Ena bann dimoun zame inn avoye, mo dakor avek sa. Ena bann, me mwa, mo pe koz ar bann dimoun ki mwa, mo'nn avoye, mwa, gogo. Korek. Mwa, mo'nn avoye, mwa. Me, gogo, sa fer twa panse ki, kouma dir, lor social media, dimoun zot premie pou bash twa, gogo. Zot premie pou kas to liki kan to fer enn erer. Get mem zafer Logan Paul. Logan Paul, anfin, that was pretty fucked up. Li'nn filme enn dead body dan Zapon, sipa Suicide Forest, sipa ki moloyo, pa la dir sa. To kone, mo pa panse se lefe ki li'nn filme li ki ti enn problem pou mwa. Kan mo ti get sa video la. Mo pa get video la, mo pa get video la, mwa, me mo pe dir ta, dimoun. Mam la riye kan li koz li, there's literally a dead body there, ha, ha, ha. Mam la pe riye, man. Ena bann dimoun ki influensab, ki ena 12 an, 13 an, ki pe get sa, ki pe panse ki, kouma dir, enn reaksion normal kan to trouv enn lekor, enn dimoun inn mor, ha. Pena respe pou enn dimoun ki inn mor. Be, deza, mwa, be, kan to get sa bann zafer la, to realize ki lemond social media, nou premie pou zize nou, me personn pa pou dir ki kaka zot, zot fane. Exakteman. Ek se sa, anfet, get kan pa ti, kouma si pa ti ena portab. Enn, sa zafer Gat la, pa boukou dimoun ki ti pou kone. Zafer la ti pou fini tegn tou, san dimoun kone. Me lefe ena social media, trafik boukou plis aster, li'nn vinn enn zafer normal, e dimoun pou ziz twa kareman, ninport ki zafer to poste aster, to bizin pans de, trwa fwa avan to poste ninport ki zafer, in a way not to offend people, me li fer twa realize ki, kouma dir, koukou. Ale, fer kouma dir, to'nn poste enn zafer, ena bann dimoun inn offended by it. It's fine. Me nou premie pou zize gogo, nou premie pou kas liki, ena premie bann dimoun ki pou avoy twa bann long mama paragraf lor to story pou reply. Mwa, mo ena enn sel zafer, kan mo trouv bann long reply, mo nek bizin lol, mo fer fout. To pe konpran li, kouma dir, Mo pa vreman lir, mo pa kas latet lir, parski, ey, mo anvi pran ni sa, mo anvi pran ni sa ninport ki dimoun gogot, mo pran ni sa ninport ki dimoun. Wey, man. Mo pa kas latet si pa to ena franse, to pa ena franse. Mo kontan pran ni sa gogot. Si to pa konn mwa, to pa vinn ziz mwa. Ay la. Ek gogot, komie zafer nou koze la. Nou pe koze dan nou podcast ki kapav vinn mari ofans dimoun. Me sa pa ve dir nou bann move dimoun, gogot. Anfin, koz pou twa mem, mo pa kone mwa. Kan mem, ey, move dimoun. Pa koul mwa, koul mwa, pa lou mwa. Mo krwar mem move dimoun, me mo pa. Non. Non, me li kouma dir sa, non, me, an fet, get sa. Nou mete ou, man, nou pa swet maler dimoun, gogot. Afors semenn dernie, kan nou koz inpe lor bann arkeolozis. Lor bann ki ete? Arkeolozis. Non, mo pa swet zot maler, mo zis anvi ki bann la ouver zot lizie, man. Sa mem tou, zame mo swet zot maler. Mo zis anvi ki bann la, kouma dir, ankor enn fwa, kouma dir, dimoun viv dan enn ilizion, man. Kouma eski to kapav zistifie twamem ki to dan enn field ki telman boukou evidence pe vini ki, kouma dir, tou dimoun pe dir, "Hey, pa pe bon," me to ankor dir ki tou dimoun lontan ti bann sovaz ki pa ti konn fer nanye, ki zot rant la, la, pa serye. Be, ena problem la. Li mem zafer, li mem zafer avek sa zafer Will Smith avek Jada, seki inn arive, se pa entanglement. Mo'nn get video la? Lerla, dir, parski mo pa konn nanye lor la. Anfin, get sa. Aparaman, ti ena enn mam apel August. Korek, August ki'nn actually gagn kiksoz avek Jada. Zanr, Jada inn dir ki ti enn entanglement. Lerla Will Smith dan video dir, "Oh, entanglement?" Inn koumans riye, me fam la ti pe dir, "Wi, enn relationship." Me samem ki mwa mo pa'nn kontan avek Jada. Gogo, to ena enn emision Red Table Show, to actually promote. Wi, nou pou vini, nou pa pou ena filter, nou pou koze tou zafer, apre to dir entanglement, gogo. It's like, ey, pi non, to pe fout mo lagel la, gogo. To pe konpran? Ek enn zafer, se ki Jada, se zafer ki kifer Jada inn receive boukou, kifer Jada inn receive boukou backlash, to personal life la, gogo. To kapav pa koz lor gogo, lor to Red Table Show. To lavi personel la, gogo, kifer dimoun bizin enn say lor sa? To pe konpran? Enn kote, mo dakor ar twa, mwa, me enn lot kote, ankor enn fwa, mwa, seki mo kone, se ki mam August la, se enn Willow so bann kamwad sa. Wi, aparaman, enn zafer koumsa. Mo pa gagn Me flip table la, flip table la. Nek sanz sitiasion la, si Will ki ti gagn enn zafer avek enn Willow so bann kamarad. Wi, sa ti pou mari fucked up, gogo. Perdi travay, perdi tou zafer, kouma Johnny Depp. Tou ale la. Ey, to pe dir, Jada inn gagn backlash. Wi, for sure. For sure, ti pa backlash. Me li pa'nn perdi travay. Li pa'nn Me to pe konpran ki mo dir twa, kouma dir dimoun ti pe koumans koz lor men in positions of power abusing their authority, pa ki ete, si Will ki ti fer sa, me Jada ki'nn fer li, non, korek sa. Li, li kav. Be, mwa, mo dir twa enn zafer. Se pa, lerla ki koumans sa zafer la inn frap mwa. Koumansman ane, korona, korek, korona inn vini, korona inn ale, ki sa lot zafer inn vini? Talk of the town, inn vini George Floyd, Black Lives Matter, inn vini. Kouma Black Lives Matter inn fini, zot tou inn jump lor train Will Smith avek Jada, zot lavi, zot koumans koz lor bann la, kouma dir, bann la Bondie, gogo, zot ena enn say on their personal life. Gogo, selebrite, api nou ena enn ta kas, gogo, li fer seki li le, falou, mama. Twa, kot to gogo trouve ladan? Me selman enn kote, li kouma dir, ey, Jada, si, ey, gogo. To gogo sa, pa fer sa vinn tou dimoun zot gogo. To pe konpran? Seki pase dan zot lavi, nou pa sipoze kone. Korek, seki zot deroule, zot ankor happy apre 20 an, kan ninport ki cheating inn deroule. Ey, kudos. Ena bann dimoun kontan sa, ena bann dimoun zot pa kapav sirmont sa, to pe konpran? Cheating enn zafer difisil, plito, li kouma kan to kraz enn papie, li difisil to refer papie la drwat, bien, papie la drese bien. Kouma li ti ete, perfectly. E sa montre twa ki kouma dir, wi, zot travay boukou lor zot relasion, tousala, me enn zafer, ena bann fam inn avoy mwa mesaz, wi, be Will Smith si ti cheat, tousala. Ler mo pe dir koumsa, lakoz mo ti share enn story kot kouma dir, mo ti dir, Will Smith, wi, li ti pou perdi so travay, li ti pou perdi enn ta kalite gogotri, ti pou enn ta media kot kouma dir pe bash Will Smith, me sa kot Jada inn fer li, li pa vreman, pa'nn receive boukou backlash from, kouma dir, bann media pa'nn kritik li, zot nek, kouma dir, wi, get bann la kouma zot travay lor relasion la, pandan 20 an. Me parey si Will ti fer sa, li pou inpe, koumadir, Will Smith est cheater, tel, tel zafer, kouma dan media, li vinn, koumadir, enn bashful thing. To pe konpran, be, lerla Kan sa inn arive? Ki ete, de semenn de sela, trwa semenn de sela? Non, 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 mo pe dir twa, kan, to kone kan li ti ena zistwar la? Aparaman, anfin, seki mo rapel, mo panse 2014, 2015, enn zafer koumsa. Swa 2016. Ale, 2014, 4 an de sela, se pa 5 an de sela. Me kan, mwa, seki mo'nn konpran dan zafer la, seki li'nn pran mari letan avan li'nn dir Will, selman. Ou si se lor show la mem ki li'nn dir Will, ki Will inn kone. Non, bann la ti deza kone. Lakoz sa, zot ti pe ri, ri, zot ti pe koz lor sa. Se sa, lefet ki fer zafer la paret pli fucked up, ofet. Se lefet ki zot pe ri, ri lor zafer la, zot pe fer, 4 an de sela, Richie pe dir, "Hey, Richie, ki pe dir?" Wi. Richie avoy mesaz, ti ve, long Richie. Me wi, ki pe dir, Richie? Sa, kamarad maternel sa, ki pe dir? Eh, be, Sam, be, sa zafer la, koumadir ki sa, 4 an de sela, li normal, to pou ena, mem apre ena enn album de Will ki pou sorti. Eh, vre, Will Smith pou tir enn album. Mo espere li pa tro corny, parski mo nepli tro kontan bann dimoun ki pa koz lor fane, me plito lor ki zafer zot inn achieve. To pe konpran, li koumadir, pa sey kamoufle zafer la, dir li kouma li ete. Be, samem ki zafer la ki fatig mwa, kouma media inn pe dikte nou. To pe konpran? Li koumadir, George Floyd, kouma inn fini, Jada ek Will Smith inn fer sa gogot la. Sa inn vinn talk of the town, aster la ki vini, pedofili, aster la dimoun pe konn lor child trafficking, falou. Eh, atann, eskiz mwa. Mel Gibson pe koz lor la depi 1998? Wi, ek bann la inn actually ban li tou gogot. Parski li actually dir, anfin, li dir bann komanter rasis, me si to actually ekout seki li pe dir, sete laverite, gogot. Seki li pe trouve aster la, li pe dir laverite, li. Me zis la, zis dimoun zot zis kas latet lor seki li dir. Li parey koumadir get kan to kapav dir ninport ki bon zafer pou enn kikenn, me si to'nn zoure, dialog la vinn zis lor sa bout to'nn zour li la, la, gogot. Wi. Non, get sa, Mel Gibson sorti depi dan enn zenerasion ki li pou apel enn, dizon, enn dimoun nwar, mo pa pou dir bann mo la, me koumadir, si li pe koz lor enn dimoun nwar ki li ena lestim pou li, li pou zis dir enn dimoun nwar sa. Me si li pe koz lor enn dimoun nwar ki li disrespect li, ki li pa kontan seki li pe rod dir, li pou zour li avek whatever slur ki li kone. To pe konpran ki mo rod dir? Ena dimoun koumsa, koumadir. Mwa, me anfin, koumadir, si mo pe zour Malbar, mo pou rod bann zoure, koumadir. Antan ki Malbar, kan mo pe zour Malbar, mo pou dir, koumadir, enn lespes, enn lespes, koumadir. To pe konpran ki mo rod dir, twa? Wi. Mo pa pou mars mo bann mo, me si boug la, to realize ki ena enn lindistri ki net, ki trwa kar dimoun ladan pe bour ti zanfan. E, be, to pa pou mars to bann mo, man. To pou dir li kouma to panse. Ek enn zafer mo pou dir. Ey, to pa kav Hillary Clinton. Tou sa bann dimoun ki actually pe siside, pe mor, seki zot pa kone, ena boukou bann dimoun ki actually relie avek bann case child trafficking ek child abuse, ki actually inn mor. Mo trouv sa mari bizar. Eddie Bravo dir Jeffrey Epstein kav vivan. Me sa gogot la, li krwar dan conspiracy theory, mo pa kav krwar sa video la. Me enn zafer mo pou dir twa, ey, Hillary Clinton, man, to pa kav ena 56 kamarad ki'nn siside. Ey, to konn enn dimoun ki ena bann kamarad ki'nn siside otan? Hillary ek Bill. E tou sa bann dimoun ki'nn siside la, ti bann dimoun ki ti konn lor Epstein so lil, ki ti enn cesspool, ki ti enn plas orib. Orib, ek seki pli komik, Hillary Clinton ti actually, sa ti pou vinn zot prezidan. Me pa bliye, atann, Donald Trump an 2013, 2014, ti lev sa koze sex island la, sex pool island la. Ek de semenn dernie, li'nn fer, li'nn dir, li'nn actually, bann inn lev sa koze ki li ti koze 2014 la. Zot inn relev mem zafer la. Because Andrew Schulz, so stop defending pedophiles. Wi, be, Gogot, sa zafer la inn leve, li deklar koumadir li pa konn enn gogot. E mwa, koumadir, ey, ena beze la, man. Me sa dir twa a ki pwin, koumadir, sa bann dimoun la ena dirt lor tou dimoun, anfet. Be, enn zafer, li mind blown mwa dan enn fason ki, koumadir, komie sa zafer la ti akseptab. Get enn lepok, tou fam ti pe sorti deor la kot direkter, ti pe fer bann zafer sexiel avek zot. Be gogot, kan to karyer, kan fode to finn vinn famous lerla to dir, aha. Sa ti apre 20 an, sipa ki, dimoun pe vinn bour Louis C.K., enn bann pli gran komedien ki'nn viv, pou fini so karyer, gete, koumadir, apre 20 an, 15 an, kan zafer la inn arive, genre, non, atann, Louis C.K. la pli zoli tousa. Louis, avan, tou seki Louis inn fer, se li inn asize dan so lasam, li inn brene, li dir tou dimoun, bon, get sa, mo pou brene la, zot gagn drwa sorti si zot le. E tou dimoun inn reste laba. Ouais. E zot get li. E li zet sa lor limem tou. Ouais. Eta. Ena bann dimoun pa kontan Louis C.K., ena, me selman, ey, gogot, zot bizin realiz enn zafer. Ey, ena bann dimoun vremem pa parfe, me zot just come out of nowhere just for claims, ouswa gagn popilarite. Mo pa kone ki zafer deroule ladan. Me to bizin realize ki, ey, sa bann zafer la pase 10 an, 15 an de sela, aster la to pe come out. Dimoun, zot pena kouraz, zot pa ti pe kapav process sa. Mo dir kouma, oh, to pa'nn kapav process sa avan to gagn fame, la kan to famous, aster to inpe lor enn dip, lerla to bizin lev akoz la. Kinda suspicious, me, koumadir, get sa, pa tro get full of yourself, linn zis, ale, get sa, get sa, gogot, linn zis brene fann mama, linn desann inpe simenn lor li, linn perdi inpe so bann prop zanfan, apre gete. Kan to ena asize, to gete laba. Wi, lor limem tou, li pa desann lor to figir, sipa ki gogot la. To konpran? Be, sa zafer la mari, mari, mari etonn mwa, ek get azordi zour, enn bann kes ki actually mwa, li fer mwa sagrin. Ki mo trouv Johnny Depp, enn bann dimoun ki'nn actually perdi so travay. Johnny Depp inn perdi so rol de Pirat de Karayib, kifer? Parski so ongoing case de divorce. Ale al gete lor YouTube, ena uploaded tape, recorded tape Johnny Depp avek so fam Amber Heard. Korek? Kot Amber Heard pe dir, mo'nn tap. Personn pa pou krwar twa. Personn pa pou krwar twa, mo kone mo'nn tap twa, me ey, gogot, tann zom pilon. Mo gagn twa, me la, koumadir, Johnny Depp dir mwa, we, mo kone ki vedir enn fist. To pe fer kouma dimal to'nn gagne. Me gogot, abuse se abuse, fann mama. To pe konpran? Ek lakoz sa, mo panse, enn bann rezon. Mo ti kontan Amber Heard, parski mo'nn get, premie fim Amber Heard mo'nn gete, mo krwar ti Never Back Down 1. La, mo ti krwar dir, ey, we, zoli fam. Me kan mo'nn get so tape, mo'nn swiv sa kes la pandan 2 an, mo'nn lir, mo'nn ekout bann tape la, mo koumadir, kifer sa kes la pe pas otan letan, e kifer Johnny Depp pe perdi so travay? Kan enn zafer kot li, li pa inosan. Anfin, li pa guilty, sorry. Li inosan, li met tou so bann prev la, me still, zordi zour, zis akoz ena skandal, dimoun pa anvi anplway twa. Ek se enn bann dimoun ki actually revive Disney. Pirat de Karayib inn fer Disney vinn, ti vinn kouma relevant. Remonte, we. We, fer li vinn relevant dan sa lemond zordi zour. E Pirat de Karayib pa ti pou Pirat de Karayib kouma li ete si pa ti Johnny Depp, hein, Jack Sparrow. Ti zis enn pirat normal, avan ki Johnny Depp inn dir non. Non, pa kapav fer li zis enn pirat. Si to al get bann original concept design Jack Sparrow, avan ki Johnny Depp met so lame ladan, be se pa Jack Sparrow ki nou kone, hein. We, mwa osi, mo remark sa, be, to zis bizin, get sa, enn dimoun so personal life, li pa bizin afekte to travay. Li parey kouma footballer. Kan enn footballer inn gagn enn rimer, man, sipa li'nn bour tel pitin, sipa li'nn fer zanfan tel fam, zot anpes li zwe. Sa pou fer rage ant bann dimoun ki gete. Mo dir, man, li gagn kas zis pou tap boul dan enn file. To pe konpran? E ki sa kalite kas? Konbien kas ki li pe gagne pou li tap enn boul dan enn file, man? We, ek to anpes sa mam la, zis lakoz so afer inn deor. Man, zot tou, mem ki koumadir enn kote li fatig mwa, zot tou dan lemond la, nou portre noumem kouma perfect people, nou aster nou pe vinn koumadir Bondie, nou pe ziz dimoun, gogo. Nou pe ziz dimoun akoz linn fann enn kaka. Gogo, to fer koumadir to'nn viv to lavi parfe. Lapaz zakat la blan. Be, samem ki enn bann zafer ki fatig mwa lor avek media, ek aster la, mo trouve ki, kouma dir, mo servi social media pli bien ki avan. Li pa define mwa, gogot, me sa liv la inn fer mwa panse inpe plis lor bann zafer apar social media. To konpran ki mo pe dir twa? Get bann konn sa liv la, li mari enn fos sa idea ki, kouma dir, we, social media bad pou twa, pa servi, pa servi. Me gogot, plis to dir dimoun pa servi gogot la, plis li pou servi gogot la. Non, e plis ki sa, Mouni, li enn realite lavi aster. To kontan, to pa kontan, li existe. Ek the idea, se ki fode pa to vinn sa tip dimoun ki dir pa bizin servi la, non. Okontrer, si to realize ki li pa bon, twa, to bizin aprann kouma pou trouv enn fason servi li ki pa otan pa bon. Se to responsabilite sa. Si to trouv enn zafer pa bon, ki, kouma dir, ki to panse petet ena enn solision pou ki fer li pa bon. Be, esey trouv enn fason pou servi li dan enn fason ki pa bon pou twa. Lerla to kapav esey dir bann lezot dimoun ki zot osi zot kapav fer sa. Parski kapav ete ankor, si to zis, kouma dir, ferm to mem, si to zis ferm to mem ek to dir social media pa bon, be tou sa bann dimoun ki pa kone ki li pa bon la, e ki pa kone ki fer li pa bon, e ki pa kone ki to kapav fer pou to aret fer li pa bon la, be ki to fer zot? Ki to abandonn zot? We. Ek li mari enn fos, kouma dir, sa idea, li koz plis negatif ki pozitif dan liv la. Me mwa, mo kouma lir liv la, mo ti fini kone li pou koz laplipar zafer negatif ki pozitif, me mo kontan lir enn liv kot ena balans. Dernie ler li poz twa mem lakestion, be twa ki to ti pou fer? Sa bann liv ki, kouma dir, ki mwa mo vreman go towards. Bann liv ki dir twa kouma, e be, mo fini dir twa tou seki mo anvi, twa ki to lopinion, fer, kre twa to lopinion ek viv li. We. Me pa bliye ki, kouma dir, ena bann move zafer ki arive, ena bann bon zafer ki arive, twa, rod enn balans, gogot. Be, tou zafer, ena enn dialog li dir ladan ki mwa mo pa'nn dakor, se, "Everything you are is enough." Li mari la, li met lanfaz lor "Everything you are is enough." La mo dir kouma, gogot, si everything you are is enough, pa ti pou ena tou sa lavansman dan teknolozi. Nou pa ti pou grandi kouma enn sivilizasion malgre ki, kouma dir, nou pa otan bon ki previous generations. Non, non, pa generation, me sa mem dir ki nou pa otan bon, nou diferan. Nou diferan, ek gogot, be everything you are is enough, li pa vreman enn bon fraz pou to, kouma dir, li pa enn pwin ki, kouma dir, to bizin dir dimoun, "Everything you are is enough, everything you are is enough." Explik kontex la, gogot. To pe konpran? Pa nek dir fraz la, kouma dir, kouma, kouma. Be parski, gogot, ale imazinn twa, si to pena lanbision, to pena enn drive, be to pa bouze, to pa sipoze lev tou lasann, man. We. Non, be si everything you are is enough, man. Si to kone to ena enn problem, to ena enn problem anger, ouswa to ena enn problem depresion, ouswa to ena enn problem sesi, sela, be ki to pa al rod led? Si everything you are is enough, to lipie inn kase, to pa pou al lopital? We. Ka wi, ki gagne? Non, mo dakor, mo dakor, twa, parski mo'nn vinn, kouma dir, mari bizar, me mo'nn actually koumans choose mo bann words boukou pli carefully. Mem bann zafer ki mo dir, me ale, mem kan mo badine, parfwa mo sey met, mo sey phrase mo bann words boukou pli bien ki mo ti pe fer avan. Be parski mo'nn realize ki, get mam la, li pa ti kapav pe mean dan enn move fason, li ti pe mean dan bon fason, li, me mwa, mo interpretasion diferan, enn lot dimoun kapav pou trouv enn lot fason diferan. Kot nou ete dan lemond, man, mo nepli krwar dan writing stuff ek bour laba. Dir li, rekord li, bour enn video, pli fasil, parski enn dimoun pa pou kapav dir kouma, we, be, li ti pe kapav pe dir sa riye, riye, me li ti pe dir enn zafer mari sagrin. Li kouma dir, se sa ki mo kontan avek audio. Li kouma dir, to pa pou kapav koz manti avek to body language, to pa pou kapav koz manti avek to speech rate, to speech quality. To konpran, ena boukou. Si to enn psikopat, wi. We, me li kouma dir, li bien difisil enn dimoun trouv enn zafer negatif pou dir kan to ti pe sey dir enn zafer pozitif. To pe konpran? To kapav pe dir, we, mo pa dir li inposib, me li pli difisil. Lakoz sa ki mo kontan, mwa, dan plas ekrir, mo nek record enn story, mo poste. To pe konpran? We, mo konpran. Me sa, Liv la, mo pou donn li enn 3.5 lor 5. 3.5? 3.5, genre, kifer 3.5 lor 5? Parski it's a good one-time reading book. Wi, mo konpran. Me, ek li bon to go about it. Si to pe anvi, kouma dir, kone ki, kouma dir, komie toxic enn social media kapav fer, mem la ena tou resers lor sa liv la, to kapav lir. Wi. Si to anvi trouv vi pli pesimis ki to kapav gagne, se, wi, se to al lir sa liv la, to pou actually trouve ki, kouma dir, wi, social media pa vreman bon, e li kapav bon, li kapav pa bon, me de tout fason, at the end of the day, twa ki deside, Google. To kapav fini lir liv la, apre to dir, ha, to reservi social media. E, ankor enn fwa, to kone Kawe, kouma to ti pe dir, mo, ena enn zafer ki mo pa kontan bann liv, kan bann liv vinn dir twa fer kiksoz. Mwa, mo kontan kan bann liv suggest kiksoz. Mo kontan kan zot dir twa, bon, get sa. Mo ti pou suggest to fer sa, me up to you, desizion la, parski to kone Kawe, to enn adilt. Get par exanp, nou pran li lor fime. Tou dimoun ki fime kone fime pa bon, hein? Ena enn pilon ki fime ki pa kone ki fime pa bon. Me antan ki enn adilt, to kapav deside, dir ki, e, mo kone li pa bon, me mo kontan fer li. Mo pou fer li. Be, ankor enn fwa, social media, mem zafer. Mo zis panse ki pena okenn warnings pou social media, sa ki so problem. Sigaret, tou pake ki to aste ekrir lor la, sigaret. Wi. Pena, non, pena okenn warning ki vini lor social media ki dir twa, may harm, kouma dir, kan Facebook so loading screen la, ti bien kapav ekrir, kouma dir, anba, may harm your self-esteem if used in the wrong way. Me wi, ek seki pli komik avek sa, get, e, sa, nou podcast pe fini dan 2 minit, mo pou nek dir sa. Atann, mo bizin wrap sa up, parski mwa, mo bizin bouze la. Ale, wi, nek mo dir enn dernie zafer, e, social media, aster li enn lemonn kot, kouma dir, get sa, nou kapav koz kaka san gagn kalot. Si to dir mem zafer dan lemonn vre, lavi reel, to kapav gagn kout pwagn. To pe konpran? Sa, se, li tro fasil koz kaka. Wi, li enn zafer tro fasil, to koz kaka aster, to pe konpran? Me mwa, mo panse, mwa, e, mwa, mo mari kontan podcast la, nou koz lor boukou zafer. Wi, mwa osi, man. Move kalite. Me, to anvi wrap li up, to ena enn dernie zafer to anvi share? Dernie zafer ki mo anvi share, mo dir, get sa, get de ipokrit pe koze parski nou lor social media, nou pe koz lor social media. Me parski nou kapav aksepte ki nou ipokrit, li fer nou mwin ipokrit. Kan to aksepte, sa enn zoli perspektiv, hein? Kan to aksepte ki, kouma dir, to pa parfe antan ki enn dimoun, be, li pa fer twa vinn parfe antan ki enn dimoun. Me li fer twa aksepte twamem, kouma dir. To kone, kouma dir, to kapav viv ar twamem. To kone, to pa pe koz manti, ofet. Wi. Laverite, laverite inportan. Enn dimoun ki koz laverite. Nou, si nou dir laverite, mari inportan. Me, ale, nou wrap li up. Gamar Vibes. Bon, twa mo koz ar twa biento, me tou lezot dimoun ki pe tou lezot dimoun, nou zwenn lot semenn. Wi, zwenn lot semenn. Ale, Gamar Vibes. Gamar Vibes, peace out.